Thank Хәйерле кис, дуҫтар, һаумыһығыҙ? Алҡышлар әле үҙегеҙгә бер тапҡыр. Һаумыһығыҙ? Ниһайәт, беҙ башланыҡ, һеҙ йыйылдығыҙ. Кәйефтәрегеҙ нисек, шәпме кәйефтәрегеҙ? Минең кәйефем шулай уҡ шәп, сөнки ошондай алдынғы ҡарашлы һәм затлы, зиннәтле хатта кешеләр араһында тороу ул үҙе бер бәхет. Минең исемем Ғәзиз була. Әйҙәгеҙ, бөгөнгө кисәне ошондай дуҫтарса мөнәсәбәтле яйлауҙан башлайыҡ әле. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, дуҫтар. Хәҙер инде һеҙ үҙегеҙҙең исемегеҙҙе, һәр береһе үҙенең исемен мин өскә тиклем һанап бөткәндән һуң ҡысҡырырһығыҙ. Яраймы? Килештекме? Алдамайһығыҙмы мине? Бер, ике, өс. Бик мәслихәт һеҙҙең менән танышыу. Әлбиттә, мин бер нимә лә аңламаным, әммә шулай ҙа. Әйткәндәй, Салават районында балаларға исемдәрен ошолай ҡушалар тиҙәр. Башҡорт 2.0 китабының исем туйында һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Әйҙәгеҙ, йәнә бер тапҡыр алҡышлайыҡ бер-беребеҙгә. А хәҙер туған телебеҙҙә. Добрый вечер, друзья! Поздравляем вас! Вы становитесь свидетелями издания первой книги об успешной молодежи Башкортостана. Желаем вам провести сегодняшний вечер приятно и, главное, с пользой и получить мощный заряд на новые свершения. Рәхмәт! Шаярыуҙан тыш иһә был кисәлә башҡорт телен энәһенең ебенә тиклем теүәл белеү бәхетен тәтемәгән кешеләр дә бар. Беҙҙең арала, шуға күрә был кисәне мин башҡорт һәм рус телен ҡатыштырып алып барһам, һеҙ ҡаршы килмәҫһегеҙ тип ышанам. Минең ауылдағы мәктәптең башҡорт теле уҡытыусыһы винегрет теле тип әйтер ине был телде. Әммә шулай да, что имеем, то имеем. Ишетеүегеҙсә, беҙ инде башланыҡ. Барығыҙ да Башҡорт 2.0 проекты менән яҡшы таныштыр булһа кәрәк. Шулай да проект тураһындағы тағы бер тапҡыр һеҙгә иҫегеҙгә төшөрөп китмәксемен. Өләсәйем әйтмешләй, ҡабатлауҙан доға иҫкермәй. Башҡорт 2.0 или Башкорт 2.0 – проект о современных, продвинутых и целеустремленных соотечественниках. Название означает обновленную, улучшенную версию башкирской молодежи. Наши герои живут в Башкортостане и других городах России, а также в Европе и Азии, Америке, Африке и Австралии. Цели проекта – вдохновлять читателей, открывать новые лица, знакомить с проектами наших земляков и поддерживать их, создавать и продвигать имидж продвинутой башкирской молодежи и, конечно же, объединять соотечественников со всего мира. Создателем и руководителем проекта является Эльвира Муталова. Давайте встретим ее динамичными, модными, молодежными аплодисментами. И, конечно, поблагодарим Эльвиру. Рәхмәт һиңә, Эльвира, беҙҙе бөтәбеҙҙе лә бында йыйғаның өсөн. Рәхмәт һүҙҙәрен китереп, йәнә бер тапҡыр Эльвираға алҡышлайыҡ әле бергәләп. Далее о проекте. Проект существует с января 2014 года на сайте newbashkort.com. Как вам мой английский, кстати говоря? Нормально? И в социальных сетях. На указанных ресурсах публикуются статьи о соотечественниках, рассказываются истории их личностного и карьерного роста, развития собственного дела и творческих проектов. На сегодняшний день опубликовано около 100 статей. Интервью публикуется на русском и башкирском языках. 100 статей, представляете себе, это примерно на 100 больше, чем я сам вообще писал статьи в жизни, поэтому давайте поаплодируем этому достижению. Также наши статьи были опубликованы в таких газетах, как «Йәшлек», «Киске Өфө», «Башкортостан» и журналах «Шонҡар» и «Тамаша». Это тоже достижение, достойное аплодисментов. Бына ҡайҙа ул милли матбуғатты күтәреүсе кешеләр. В ноябре прошлого года создателем проекта Эльвирой Муталовой было принято решение выпустить книгу, которая бы вдохновляла читателей. И вот спустя меньше чем через год мы с вами собрались в этом зале на презентацию книги «Волшебство», не иначе, просто колдунья Эльвира. Публикация и презентация книги приурочены к столетию образования Республики Башкортостан и Дню Республики. Әйткәндәй, үтеп киткән байрам менән һеҙҙе ихлас күңелдән ҡотлайым. Из всех опубликованных на сайте интервью в книгу вошли только 46 человек. Давайте поприветствуем героев книги, которые находятся в зале сегодня. Хөрмәтле дуҫтар, Вообще, как вы думаете, стоит как-то обозначать переход между языками? Башҡорт теленән рус теленә күскәндә һәм рус теленән башҡорт теленә. Янтыраҡ кеүек яңғырамаймы? Ярай, уйлайым. Хөрмәтле дуҫтар, китаптың исем туйына Башҡорт 2.0 проекты геройҙары ла килгәндәр. Әйҙәгеҙ, улар менән танышып үтәйек. Алҡышлап уларҙы ҡаршы алайыҡ. Әйткәндәй, бөгөн үҙенсәлекле генә байрам билдәләнә, халыҡ-ара ҡул йыуыу көнө. Ҡулдарығыҙ йыуылған булһа ла, йыуылмаған булһа ла, микробтарығыҙ сәсрәгәнсе ҡул сабағығыҙ бөгөнгө проектта ҡатнашыусыларға. Алҡышлайбыҙ Айнур Асҡаров, Ринат Рамазанов, Динар Шаһиев, Ләйсән Мәзинова, Руслан Хәлимов, Батыр Ғәлимов, Тимур Лоҡманов, Ринат Гилажев, Азат Вәлиев, Гүзәлиә Тулыбаева, Илдар Кинйәбулатов, Нәркәс Юлдашева, Шәүрә Ғәббәсова, Илья Ҡотлоғолов, Әлиә Айсина, Гөлназ Яҡупова, Эдуард Дильмөхәмәтов. Это были наши герои, которые проживают в Уфе, которым очень сильно повезло. А сейчас о людях, которым повезло менее, поэтому они живут в Москве. Шутка, конечно же. Наших дорогих гостей тоже поприветствуем. Азамат Лукманов и Роберт Рускильдин. У нас есть гости также из других стран, если я не ошибаюсь, Булгагарак. Из Лондона приехала к нам дорогой гость Лилия Кучукова. Хайдалыр томан артында бар. И также у нас есть гость из Ирака Алмаз Хатмуллин. Эльфандама. Ярай килеп етер әле. Ирак, Ирак түгел Ирак. Шуға бәлки килеп етер. В проекте Башкорт 2.0 есть такая тенденция: мечты и цели, которые ставят перед собой герои, обязательно сбываются. Что, собственно говоря, не очень-то и свойственно мечтам, особенно мечтам убрать живот к лету. Так, самым первым героем нашего проекта стал Айнур Аскаров. И в январе 2014 года он сказал, что хочет снять фильм о Башкортостане «Башкирах», который будет в прокате по всей России. И насколько мы знаем, в 2017 году фильм «Из Уфы с любовью» в прокате по Башкортостану обошел блокбастеры и вышел на всероссийский прокат. Давайте поаплодируем. По мнению Айнура, успех – это 10% таланта и 90% труда. Давайте мы позовем на сцену самого первого героя «Башкорт 2.0», режиссера Айнура Аскарова, чтобы он рассказал нам о том, как пришел к своей мечте и изменился ли процентаж успеха по прошествии какого-то количества времени. Хәйерле кис, Айнур, һүҙ һиңә. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ. Резко перехожу на русский. Очень приятно. Спасибо за приглашение. Поздравляю с книгой. Действительно круто, классно. Я только не пойму, почему 2.0, почему не 5.1 или что-то еще. Но, наверное, в этом есть смысл, который я еще не понял. Видите, я сегодня даже в том же свитере, в котором фотографировался тогда, и даже в тех же штанах, только кеды уже износил. Вот. Книга, я уверен, хорошая. Я не могу сказать, что она плохая, потому что открывается и там я сразу. Поэтому... А то, что я там, это как-то, надеюсь, не просто по алфавиту, да, в этом есть тоже смысл. Спасибо. Но поздравляю с хорошей книгой, отличная компания, я прям год от года все круче. Вот я смотрю на нашу молодежь, на нас, күкрәгемде тағам, башҡорт, и вот лица умные, просветленные, молодежь действительно перспективная. Я надеюсь, будущее, чуть не сказал за вами, как будто нет, за нами будущее. Будем делать республику, будем делать культуру, будем делать науку, образование сильнее, лучше. И спасибо тебе, что ты нас так объединила, Эльвира, собрала. Жаль, что всего 46, но я понимаю, это печать, стоимость все дороже. Наверняка хотелось и больше людей сюда вместить, потому что все достойны. Мне очень приятно, что я в начале этой книги, это удивительно, да, прям, ну это как-то вот по-другому себя уже чувствуешь, я уже другой человек, теперь я не смогу просто выйти и говорить, что нет, я уже в начале книги серьезный, толстый, это круто. Поэтому цените каждый, ну не то, что я в начале книги, а то, что вы в начале книги. Блин, что-то много шучу. Что нужно сказать, Эльвира? Меня вдохновляет до сих пор моя любимая женщина, другие красивые женщины. Просто вдохновляют. Вдохновляет кино, вдохновляет моя земля, потому что я снимаю здесь, где родился, там пригодился, здесь мое место силы, поэтому я снимаю кино здесь. Только что закончили Таганок, Устаган, Мустай-Карим. Ждем вас на следующий год в это время на премьеру. Отличное, надеюсь, получится кино, детское, семейное, с хорошими героями. Башкорт да? Будет также на русском языке. Пользуясь случаем, такая масса, надо прорекламировать себя. Я нашел свой путь, действительно, эта статья везде ходит, все, та статья, которую ты писала, на которую ты написала, все ее цитируют во всех этих других изданиях, и очень приятно, хороший слог, хорошо написано, красиво оформлено. Дай Бог, чтобы все, что ты будешь делать в будущем, надеюсь, будет и 3.0, и 5.1, и Dolby Surround и так далее, чтобы все это было, чтобы качество росло, и все было хорошо у тебя. Спасибо большое. Барлығығыҙға ҙур рәхмәт. Приятного вечера. Спасибо. Айнур Асҡаров, һеҙҙең алҡыштар. Әйткәндәй, хөрмәтле дуҫтар, һеҙ мәңгелек тигән һүҙҙең мәғәнәһен аңлайһығыҙмы? Мына шул төшөнсәнең мәғәнәһен аңлайһығыҙмы? Мәңгелек тигән һүҙҙең мәғәнәһен аңлар өсөн мин һеҙгә автобусҡа ултырып Хәйбуллаға тиклем барып ҡайтырға тәҡдим итәм. Ни өсөн мин Хәйбулланы иҫкә төшөрҙөм? Сөнки Айнур ҙа, мин дә Хәйбулла районынан. Ә ғөмүмән быны ни өсөн әйтәм? Сөнки мин маҡтанам. Башҡорт 2.0 тигән һүҙгә ҡағылғанда, ғөмүмән, башҡорт 1.0 ғына түгел хатта. Бета тест рәүешендә булған башҡорттар күргегеҙ килһә миңә ҡарағыҙ. Программное обеспечение менән шөғөлләнгәндер кешеләр мине аңлағандыр. Хөрмәтле дуҫтар, алда беҙ әйтеп китеүебеҙсә, бөгөн геройҙарыбыҙҙың береһенә Башҡорт 2.0 премия тапшырыласаҡ. Премияның маҡсаты башҡорт халҡы өсөн янған, алдынғы, уңышлы өлгө алырҙай йәштәрҙе билдәләү һәм жюриҙа башҡорт халҡының арҙаҡлы шәхестәре һәм бөгөнгө презентацияның партнерҙары бар. Әйҙәгеҙ улар менән бергәләшеп танышып үтәйек. Дорогие друзья, это я на русском. Сегодня одному из героев проекта будет вручена премия «Башкорт 2.0». Определять достойного героя будет компетентное и наше уважаемое жюри, куда входят активные общественные деятели и деятели общественности, ну и люди, которые действуют в обществе. Почему я это повторяю? Потому что я потерял слова. И наши партнеры. Мы хотим вас с ними познакомить. Наконец-то можно похлопать. Ура! Руководитель аппарата исполкома Всемирного Курултая Башкир Баянов Рустам Салимович. Хәйерле кис, Рустам Салимович. Из Санкт-Петербурга к нам приехала первый заместитель председателя Конгресса в скобочках Курултая Башкир Санкт-Петербурга и Ленинградской области, руководитель общественной организации «Культурный центр Башкортостана» и башкирского фольклорного ансамбля «Ирендек» в Санкт-Петербурге, кандидат медицинских наук, врач высшей категории Буканова Люция Гамбаровна. Люция ханым. Член Союза журналистов Республики Башкортостан, основатель и руководитель газеты «Киске Өфө», заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, лауреат премии имени Шагита Худайвердина Гульфия Гареевна Янбаева. Лауреат премии «Тюрксой» в области средств массовой информации, член Союза журналистов России и Республики Башкортостан Гульнас Музафаровна Якупова. Доктор философских наук, профессор кафедры социальной работы факультета философии и социологии Башкирского государственного университета Гузель Булатовна Вилданова. Һеҙгә лә хәйерле кис, Гүзәл ханым. Также в членах жюри есть Салия Шариферовна Мурзабаева, доктор медицинских наук, заслуженный врач Республики Башкортостан и Российской Федерации, отличник здравоохранения Российской Федерации, депутат Государственной Думы 5 и 6 созывов. Гузель Рамазановна Сиддикова, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, лауреат Государственной премии Республики имени Хади Давлетшиной в области литературы и искусства для детей и юношества, член Союза писателей Республики. Гүзәл ханымға алҡыштар. Башкортостан... Ага. И также она с 2012 года участвует в волонтерском движении Викимедиа. Все мы об этом знаем. А также членом жюри значится Рустам Абдразаков, агент по маркетингу представительства авиакомпании «Турецкие авиалинии» в городе Уфа. Янға килеп етте шулай уҡ Гөлназ Ҡолһарина, Тамыр телеканалы директоры. Уға алҡыштар. Переходим к русскому. Сейчас хочу пригласить на сцену следующего героя книги. Внимание, информация о нем. Прижмитесь к креслу сильнее, потому что это ого, какая информация. Интернет-предприниматель с 12-летним стажем стал миллионером в 19 лет. Я, например, в 19 лет стал орком 80-го левела в Варкрафте. Писатель, автор 3 книг-бестселлеров, YouTube-бизнес-блогер, инфопродюсер, управляет 6 онлайн-проектами в разных нишах. А я вот, например, даже не знаю, что такое инфопродюсер. Путешественник. За 3 года он объездил 55 стран. Эксперт по денежному мышлению и онлайн-предпринимательству, помог своим ученикам заработать более 1 миллиарда рублей. Встречайте аплодисментами Азат Валеев! Спасибо, спасибо. Рад здесь, на самом деле, всех видеть. Хочу, первое, что хочу сказать, спасибо за то, что позвали на мероприятие, особенно тебе. Мне сказали, что нужно сказать классную мотивационную какую-нибудь речь. Ты же там выступаешь на сцене, мотивируешь людей. И я тут пришел такой, думаю, что сказать такого, чтобы всем было полезно максимально, чтобы каждый из этого зала забрал что-то для себя такое, что вот помогло улучшить жизнь. И я по себе скажу, у меня вот есть книга, я написал книгу, она тоже называется «Мой мозг миллионер». 3 года исследовал, почему одни люди богаче, а другие люди беднее. И выявил систему какую-то. И хочу поделиться этой системой, потому что каждый же хочет зарабатывать больше денег. Многие хотят там стать миллионерами, особенно молодые. И многие ищут этот путь, а путь уже есть на самом деле. Это самое-самое важное в этой системе, это найти то дело, которое вам нравится. Вот я убежден, что если вы найдете то, что вот внутри горит, вы будете это делать, даже если вам за это не будут платить деньги. Это то дело, в котором вы можете преуспеть. Потому что, ну, у меня оно так работает. И вот у многих людей, кто сегодня тоже сюда пришел, они пришли в свою сферу, в которой они стали успешны, не из-за того, что им деньги там нужны. Они пришли туда, потому что это им нравится. В том числе, ну, сейчас спросите, все подтвердят. И если вы в первую очередь будете фокусироваться на том, что вам нравится делать, и делать это со всей страстью на 100, 200, 300%, тогда в любом деле абсолютно можно преуспеть. Вот в любом. Даже если вам кажется, что это какая-то бредовая идея, там что-то делать, ну, возможно, вы первый будете это делать, но можно преуспеть в любом деле. Главное, найдите вот это свое любимое дело, и даже если вам за это не платят, начните это делать. Ну и еще пару советов дам. Самый короткий путь к успеху, к финансовому успеху, потому что моя специализация — это финансы. Я больше по деньгам, по бизнесу, вот в эту сторону, в этой стороне летаю. А работать нужно в первую очередь над своим мышлением. То есть если вы хотите пробить какой-то свой финансовый потолок в своей жизни, первое, куда мы прикладываем свою, ну, точку приложения усилий, это наша голова. Мы работаем над нашими установками. У нас есть много установок, которые остались с 90-х, с 80-х годов, что там нельзя преуспеть честно в своем деле, да. Если богатые люди, это обязательно люди, которые наворовали. Сейчас реальность совершенно другая. То есть мир изменился, если это возможно было в 90-х, так, сейчас не так. Сейчас для того, чтобы преуспеть, нужна голова, хорошие идеи Появился интернет, интернет стер границы между людьми вообще полностью. И сейчас каждый человек, есть даже дети, которым там по 5, 6, 10 лет, они запускают свои YouTube-каналы и преуспевают. Просто делятся, там, собирают какие-то игрушки, и у них получается стать известными, ну, там, за рекламу деньги капают, их приглашают на телевидение. И вот как раз-таки интернет, он такой инструмент, который стер границы, и вот все, что я делаю, всего, чего я добился, это все благодаря интернету, потому что я начал этот инструмент использовать. И вот я тоже хочу вам посоветовать, если вы хотите что-то сделать великое, используйте интернет, используйте свою голову и используйте страсть к тому делу, которое вам нравится. Тогда вы точно добьетесь успеха в той сфере, которую вы хотите. Ну и спасибо, то, что дали выступить. Спасибо тебе за книгу. Азат Валиев, пожалуйста. Әгәр минең миллионым булһа, мин һеҙгә бөтәгеҙгә лә ярҙам итер инем. Ысын әйтәм, ҡалған 999 мең һумға рәхәтләнеп йәшәр инем. Рәхмәт, кемдер алҡышланы, мин быға әмел иткән инем. Күрәгеҙ, хатта кәйефем күтәрелеп китте. Беҙҙең геройҙарыбыҙ халҡыбыҙ йәшәһен һәм сәскә атһын өсөн күп кенә эш башҡаралар һәм үҙ өлөшөн итерәләр. Уларҙың бик мөһим проекттары бар. Шулай итеп, шәп геройҙарыбыҙҙың береһен саҡырайыҡ. Республиканың иң билдәле һаҡалы номинацияһында Рауил Бикбаевтан ғына ҡала килгән Арғымаҡ төркөмө солисы, Башҡорт йәштәре ҡоролтайы рәйесе Ринат Рамазанов. Һеҙҙең алҡыштар. Хәйерле кис, сәләм дуҫтар, ҡәрҙәштәр. Бик шатмын, шундай беҙҙең тулы тамаша, Аллаға шөкөр. Тиҙ генә итеп әйтергә кәрәк, сөнки ваҡыт тар, ә әйтке килә күп. Башлайым, бына мин һайлаған тема, бында сухарями дома или с игрой на северах тейелгән. Күп кеше бөгөнгө көндә бына Башҡортостаныбыҙҙа хәл еңелдәрҙән түгел, сығып китәләр, элек һөргөнгә ебәрһәләр, бөгөн үҙ теләге менән ҡыҙғанысҡа ҡаршы ғаиләләр буш, атай өйҙә юҡ, балалар тәрбиә алмай тейешле, ҡатын-ҡыҙҙар аҡыллы булһа көтәләр, булмаһа Аллам һаҡлаһын, шуға күрә ҡыҙғаныс. Нимәгә һәм ни эшләргә? Әлбиттә, һәр бер кеше үҙ мәнфәғәтендә йәшәй ала, быға бер кем дә ҡаршы түгел, матур йәшәргә кәрәк, ғаиләне ҡарарға кәрәк. Шул уҡ ваҡытта бына бик аҡыллы беҙҙең аҡһаҡалдарыбыҙ бар, элек тә булған, борон килгән. Миңә былай тип әйткәйнем: әгәр ҙә бер шешәгә нәҙек кенә теге башына воронканы киң яғы менән әйләндереп ҡуйһаң, шунда берәй нәмә ҡоя башлаһаң, күпме генә керә инде. Күпмелер керә, ҡалғаны ҡойолоп төшөр. Әгәр ҙә инде теүәл генә итеп, дөрөҫ итеп, нәҙек яғы менән шешәнең эсенә ҡуйып, киң яғына һалһаң, унда бөтә нәмә кереп китә, артығы менән. Шуға күрә кеше үҙ мәнфәғәтендә генә эшләй икән, бына ошо нәҙек кенә бурлағына ҡойған һымаҡ ҡоя, әгәр ҙә инде киңерәк халыҡтың тураһында әҙерәк уйлап, халыҡсан булып, бөтә эшләгән эшеңдән әгәр ҙә уйлаһаң халҡың тураһында ниндәйҙер файҙаһын килтереп сығарға, унда үҙеңә тейешле артығы менән кереп китә. Бына Азат дөрөҫ әйтте. Оҡшаған нәмә менән шөғөлләнһәң, ул мотлаҡ килеп сығасаҡ. Башта аҡсаһы килмәһә лә, аҙаҡтан теге ниндәйҙер бер аҡыллы кеше әйткән бит: хочешь никогда не работать, занимайся любимым делом тигән. Бик дөрөҫ фекер. Беҙ ҙә бына Арғымаҡты башлағанда көлә торғайнылар. Что за этнорок по-башкирски тип башлы улай итеп күрһәтә торғайнылар. Ну, нисә беҙ эшләнек, Аллаға шөкөр, бөгөнгө көндә ниндәйҙер файҙаһы бар. Үҙебеҙгә генә түгел, халҡыбыҙ өсөн күпләп йөрөйбөҙ. Шунан һуң бына беҙҙең йәштәр ҡоролтайы бар бит инде. Унан алда эшләп килгән Союз башкирской молодежи, ҡоролтайҙың йәштәр бүлеге, төрлө егеттәр эшләп китте, ҡыҙҙар һәм төрлө хәлдәр ҙә булып алды. Төрмәлә лә ултырып сыҡҡандарҙыр, нисәтәһең инде. Шул уҡ ваҡытта бөгөнгө көндә нәмәлер эшләргә кәрәк. Беҙ өндәшәбеҙ төрлө йәштәргә, төрлө проекттар менән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы гел генә матур итеп килешеүгә килеп килеүе ауыр. Арғымаҡ төркөмө исеменән һөйләшкәндә, Аллаға шөкөр, ишетәләр һәм дә эшләйбеҙ. Шуға беҙ шул йүнәлеште алдыҡ та, Аллаға шөкөр, егеттәр менән эшләп киләбеҙ. Иң беренсе маҡсат беҙҙең мәктәптәр. Балалар баҡсаһы һәм мәктәптәр. Балалар баҡсаһына килгәндә, уларға ошо йыр-моң аша, үҙебеҙҙең билдәле шәхестәребеҙ аша рухи тәрбиә һәм дә патриотик тәрбиә биреү. Мәктәптәрҙә килгәндә лә бик ауыр 6-нсы, 7-нсе, 9-нсы, 11-нсе синыфтарҙа, сөнки килеп ултыралар. Беҙ башҡорт мәктәптәрендә генә йөрөмәйбеҙ, был ҡатнаш милләт мәктәптәрендә лә йөрөйбөҙ. Иң крутойҙары килеп ултыра. Былай итеп бит инде теге жвачка сайнап һөйләшеп шунда былай итеп. Шуларҙың иғтибарын беренсе 3-5 минутта йәлеп итергә кәрәк. 10-15 минутта уларҙы былай итеп тотоп алырға кәрәк. Һәм дә аҙаҡтан кеҫәңә һалып ҡуйыр өсөн бик ныҡ көс түгергә тура килә. Иң крутойҙары телефондарын сығарып башлап төшөрә башлаһа, бөтә зал Аллаға шөкөр кеҫәлә була. Икенсе йылда килгәндә былар беҙҙе алҡышлап ҡаршы ала. Тимәк, беҙҙең беренсе түңәрәк, беҙ мына 16-нсы, 17-нсе, 18-нсе йыл башы бер 50-ләгән мәктәп, бөтә республика мәктәптәре, ҡала һәм ауыл мәктәптәрен урап сыҡтыҡ. Икенсе кругка сыҡҡанда беҙҙе таныйҙар, уларға керетергә була мәғлүмәт. Беҙҙең мына клавишник егетебеҙ ярата әйтергә, привлечь внимание, дать информацию, побудить к действию тип. Икенсе килгәндә балаларға беҙ мына диплом вуза на холодильнике тип бер тезистарҙы яҙып ебәргәйнем мин. Ни өсөн шулай килеп сыға? Әле генә баяғы беренсе әйтеп үткән сәбәптәр һәм дә инде цвет настроение синий, шул сәбәп. Шул уҡ ваҡытта балаларға бәләкәйҙән шул нәмәне беҙ тәрбиәләһәк, өйҙән башлаһаҡ, үҙ телебеҙҙә һөйләшеп, үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙә тәрбиәләп, был нәмәләрҙе тулыһынса үҙгәртергә була. Һәм был беҙҙә ята, беҙҙең елкәбеҙҙә, беҙҙең мөмкинселек. Шуға мәктәптәрҙе, балалар баҡсаһын беҙ даими рәүештә утап йөрөйбөҙ. Бөтә беҙҙең концерттарыбыҙҙың төп маҡсаты ана шул. Мына әле яңы ғына иртәнсәк сәғәт таңғы 5-тәме, 6-ламы егеттәр менән ҡайттыҡ, ошо аппараттарҙы тейеп, разгружаться итмәйенсә килеп бында турыһы ошо нәмәләрҙе ҡуйҙыҡ. Был киске сара тик өлкәндәрҙе уятып ебәреү өсөн генә. Ә көндөҙгө сараһы иң мөһиме. Темәстәге мәктәптә булдыҡ, Баймаҡтағы мәктәптә булдыҡ, Йылайырҙа булдыҡ, Аҡъярҙағы мәктәптә булдыҡ. Мына аҙаҡы 4-5 көн эсендә. Шунда инде киләсәк профессия, мына бында Илдар, IT технология, нәмәләр, мына шәп егеттәр, Аллаға шөкөр, йәштәребеҙ күп, бөтәһе лә шәхсән матур эшләйҙәр, тик системаға һалынмаған әле. Ни өсөн? Сөнки йәштәр ҡоролтайын күтәрергә кәрәк, бергәләшеп системаға һалырға. Был нәмәне бергә эшләргә кәрәк. Беҙгә, мин шуға ныҡ итеп һеҙҙән ярҙам һорайым. Үҙебеҙҙең йәштәр ҡоролтайын үҙебеҙ үҫтерәйек. Сөнки киләсәк профессияларға ҡарағанда шул уҡ бухгалтер, экономист, юрист, туроператор һәм шуның һамағыраҡ профессиялар, улар минеңсә бер 10-15 йыл үткәс бер кемгә лә кәрәк булмай. Сөнки бөтә отчеттар ана Алисанан һорайһың, окей, Гуглдан һорайһың, һиңә искусственный интеллект теүәл генә итеп һорауыңа яуап бирә. Отчеттарҙың данныйҙарын бирһәң, алып ҡуйһаң, һиңә бухгалтер ҙа кәрәкме, экономист та кәрәкме. Шуға күрә беҙ быны концерттарҙың араһында шул мәғлүмәтте лә керетәбеҙ. Балалар уйлағыҙ, сығарылыш уҡыусылары ҡайҙа уҡырға бараһығыҙ, кем булаһығыҙ. Беҙҙең теге концерт тип ҡараһаң, артист тип ҡараһаң бер яҡ нәмәкәй, икенсе яғы шуның арала теге әҙерәк кенә нитеп тамыҙып алабыҙ. Ана шул нәмәне беҙгә системаға алырға була нисек? Мына ошо бөгөнгө сараны беҙҙең концертыбыҙ менән йәки Элвин Грей, Рена РНТ, бүтән беҙҙең башҡарыусыларҙың концерттары менән Росмолодежь үткәргән шикелле, йәки Ассамблея народов Евразии үткәргән шикелле форумдар һамаҡ, мына Уфа форум шикелле, Аҫылташ шикелле һәр бер мәктәпкә 1-2-3 спикерҙы беҙҙең филармонияның автобусына ултыртып, суточныйларын түләп, йоҡлатып, ашатып, столовыйларында бигерәк тә тәмле мәктәп столовыйларын иҫләһәгеҙ, шулай итеп утап йөрөргә беҙҙең республикабыҙҙа. Бында беҙҙең киләсәк, Алла бирһә. Һәм дә инде өсөнсө мәсьәләгә килгәндә, туризм тип күп һөйләйҙәр, әммә ләкин әлеге лә баяғы системаға һалынмаған. Внутренний туризмды үҫтерәләр, бөтә Рәсәй туризмын. Мына мин күп форумдарҙа булдым, Аллаға шөкөр, Заһир ағай ҙа йөрөй, ана күп тапҡыр күрешкәнебеҙ бар. Һөйләйҙәр, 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 ләкин кешенең аҡсаһы әҙерәк кенә килеп сыҡһа, ул ана горячий путевка менән Таиланд, Мальдивы фәлән туган яҡтарына сығырға тора. Үҙебеҙҙең Шүлгәнташ, ул үҙебеҙҙең асыл күл, эргәлә генә мына машинаға ултырам, Магнит Пятерочкаға барып бер пакет аҙыҡ алам да, унда Фәйрүз апайға йоҡларға ҡунырбыҙ тип, шулай итеп 3 йыл эсендә бер тапҡыр ҙа бармаһа ла, эргәһендә булғанда уны теге йылында, бәлки ғүмерендә лә барып етмәй. Шуның өсөн беҙ нисектер уйланып та, ниндәйҙер бер ҡыҙыҡлы проект эшләргә уйланып, Аргамак Music Bus тип беҙ уны атаныҡ. Беҙгә беренсе каналдан килделәр төшөрөргә видео, телеканал Поехали уларҙың дочерний фирмаһы каналы, бәләкәй генә сюжет күрһәтеп алырға ине. Әгәр ҙә тоҡандырһа, Аргамак Music Bus. Ребят, скажите, а как к вам пришла идея создать такой настоящий творческий музыкальный автобус? У нас Башкортостан очень богат памятниками природы, святыми местами, и очень многие сейчас заинтересовались туризмом, внутренним туризмом. Вот. И у нас родилась такая идея сделать маршрут, чтобы люди могли полностью погрузиться в атмосферу этого народа, этой культуры. И когда мы едем на определенную какую-то точку, мы рассказываем легенду происхождения той или иной композиции, как она связана с этим районом, какие-то памятники культуры. У нас был Шаймуратов генерал, который в Великую Отечественную войну тысячи километров нашей Родины освободил от вражеских войск, десятки самолетов, сотни танков, тысячи боевой техники было разгромлено. И народ сложил такие слова: в огне не горит и в воде не тонет Шаймуратов генерал. Ну и мы, конечно же, сделали эту песню в таком ракешном стиле. Ракешную? О, мои любимые! Все, поехали, пацаны! О, вот это не по-детски! Китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды күк Урал. Ат уйнатып адамдарға Шаймуратов генерал. Ат уйнатып адамдарға Шаймуратов генерал. Шулар менән дошман бирҙе Шаймуратов генерал. Шулар менән дошман бирҙе Шаймуратов генерал. О, вот это да! Умеете отжигать, ребята! Әле эш бара, ошо автобусты матур итеп ГАИла регистрировать итер өсөн сиденьяларын ултыртып, теге ҡайыштарын элеп, микрофондарын, петличкаларын весь эшләп, унда теге сабвуфер, акустикаларын, экрандарын матур итеп эшләп, светодиодный подсветкаларҙы, шуларҙы эшләп бөткәс, Алла бирһә, беҙ был проектты ебәрәсәкбеҙ. Һәм дә шул иҫәптән ошо внутренний туризм өлкәһендә Госкомитет по туризму менән берлектә килеп сыҡты зеленый маршрут тип атала ул. Унда 70% тирәһе беҙҙең билдәле матур урындар, һеҙ уларҙы бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. 30% тирәһе беҙҙең изге урындар. Ул беҙҙең әүлиәләр, ишандар ерләнгән ер, изге шишмәләр, әүлиә шишмәләре, мәҫәлән, мына Нарыҫтау, унда пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд алейһиссалам үҙе иҫән саҡта ебәрелгән сәхәбәләр 630 йылда килгән. Шунан һуң мына Әүештау, унда бер йылға, йылына бер тапҡыр ғына асыла шишмә, бер өс-дүрт аҙна эсендә 100 меңдән ашыу кеше шунда килә. Даими рәүештә йөрөйҙәр Нарыҫтауға, Ирәмәлгә гел менеп торалар. Ана шул 30% беҙҙең матур изге урындарҙы, билдәле матур тәбиғи урындар менән бергә шулай итеп уйлап сығарҙыҡ инде зеленый маршрут тип. Беҙҙең маршруттарҙың исемдәре бар. Мына текстовый документ ебәрһәң, Земля Урала, Дорогами Сахабов, По следам Салавата, Жемчужины Башкортостана, с глубины веков, с высоты гор из глубины веков, бер көн, ике, өс көн, бер аҙналыҡ маршруттар. Һәм дә шунда кереп китте Салават Юлаевтың, беҙҙең бөйөк мәшһүр Салават Юлаевтың яндырылған Тәкәй ауылындағы Таштирмә. Шул Таштирмә эсендә шулай уҡ йәштәр ҡоролтайы менән, исеменән тип әйтәйек инде, егеттәр тырышлыҡтары менән, ағайҙарыбыҙ, аҡһаҡалдарыбыҙ тырышлыҡтары менән, спонсорҙар тырышлыҡтары менән ҡуйылды таш. Ул Сибайҙың габрогранит, тоннанан ашыу таш, шунда яҙылды Салават Юлаевтың шиғырын тип әйтәйек, юҡ, мин үлмәнем башҡорттар тип. Ул үҙе әйткән һүҙе. Ҡөрьәндең 2-нсе сүрәһенең 154-нсе аяты. Аллаһ юлында үлтерелгәндәрҙе йәки үлгәндәрҙе үлгән тип әйтмәгеҙ, улар иҫән, тик һеҙ уларҙы һиҙмәйһегеҙ тиелгән. Ана шул аят яҙылып, юҡ, мин үлмәнем башҡорттар тип, һинең рухың шаңдай оранда. Юҡ, беҙ мәңгелек башҡорттар тип ҡабатлайбыҙ, көн дә Уралда тип яҙылған таш ҡуйылды. Шунда йөрөйҙәр балалар. Әлеге лә баяғы беҙ шунда үҙебеҙҙең Арғымаҡ мюзик басҡа ултыртып, 20, 30, 40 баланы килтереп, шунда бергәрә флешмоб ойошторабыҙ, Салауат Юлаевтың шиғырҙарын ятлап, ана видеоны ғына тиҙ генә тоҡандырып ебәрһәң, унда Салауат Юлаев тигән Уралым шиғырын бергәләшеп, шунда балалар һөйләйҙәр. Бик ҡеүәтле, бик матур. Уралым, урман, суман, түбәһе, күккә ашҡан Уралым, һине маҡтай йырҙарым, һине данлай йырҙарым. Көнөң күккә ай балҡа, алтындай балҡый Уралтау. Көнөң күккә көн ҡалҡа, ҡояштай балҡый Уралтау. Еттәреңдә Уралтау, ҡармыштай ҡарай урманым. Итәгеңдә Уралтау, талғаттай балаларым. Ваҡыттар тауыш әҙерәк кенә алһын. Шулай итеп эш эшләйбеҙ, Аллаға шөкөр, урында ултырмайбыҙ. Яңыраҡ ҡына Зайнулла ишандың 185 йыллығына арланған ҙур ғилми конференция үткәрҙек. Килделәр бөтә республиканан рейсовый автобустар ялып, Баймаҡ, Әбйәлил яҡтан, Мәләүездән 45-47 урынлыҡ автобустар менән килделәр. Аллаға шөкөр, уларҙың исемдәре күтәрелә. Зәки Вәлиди әйткән һүҙе бар: әгәр ҙә минең юлымда шундай мәшһүр шәхестәр Зайнулла ишан осрамаһа, мин күбеһендә берәй бай сауҙагәрҙең приказчигы ғына булыр инем, күп минең тиңдәштәрем кеүек тип. Шуға күрә беҙгә велосипед уйлап сығарырға кәрәкмәй, бөтә нәмә уйлап сығарылған беҙҙең мәшһүр атай-бабайҙарыбыҙ менән. Шул системаға беҙгә ҡайтырға кәрәк, беҙгә остаздар системаһына ҡайтырға кәрәк. Аҡһаҡалдар ҡоро булырға тейеш. Ихтирамлы, абруйлы кешеләрҙе беҙ үҙебеҙ күтәреп кенә халҡыбыҙ күтәреләсәк. Беҙҙең менән идара итеп була тик шулай ғына. Сөнки беҙҙең атай-бабайҙарыбыҙ горизонталь ғына шулай мөнәсәбәт менән йәшәгән. Беҙҙә вертикаль власти булмаған. Беҙҙең менән идара итеп була тик шулай ғына. Халҡыбыҙ үҙҙәре күтәрә үҙенең сәсән әүлиә ишандарын. Ә беҙгә килеп мына ошо Петр I заманынан Анна Иоанна Екатерина ваҡыттары бигерәк тә теге ауыр кисерә Петр I Алдар батырҙың күтәрелешен ниңә алмағанына шуға ла әйтеп ҡалдыра, ошо халыҡты либо усмирить, либо истребить тип. Шул ваҡыттан алып ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең халҡыбыҙ гел көрәштә, һәм дә кантонная власть тигән нәмәкәй система беҙҙең халҡыбыҙҙың үҙенсәлеген емерә. Искусственно элита төҙөлә. Ана шул элитанан беҙгә ҡайтырға кәрәк аҫабаға. Үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың берҙәмлеге шунда, шул нигеҙе шунда. Шуға күрә бөгөн дә беҙ һеҙгә иң билдәле матур шәхестәребеҙҙең рухына бағышлап йырҙарыбыҙҙы башҡарасаҡбыҙ. Зәки Вәлиди, Зайнулла ишан, Шайморатов генерал, Илем Ҡобайырын, Алла бирһә. Шуның менән беҙҙең бөгөнгө сығышыбыҙ тамамланасаҡ. Һәм дә инде концерттар балалар баҡсаһында һәм мәктәптә нисек үткәнен генә тиҙ генә ҡарап сығайыҡ та аҙаҡҡы роликты. Минең сығышым шуның менән тамам. Был 40-нсы балалар баҡсаһы. Беҙ ырыуҙарға бүленәбеҙ. Мына бында бөрйәндәр, бында ҡыпсаҡтар, уларға инструменттар ҡыҫтырабыҙ, бергәләшеп уйнайбыҙ, бейейбеҙ. Был башҡорт ҡорттары. Быныһы ҡатнаш группа, бында рус милләттәре лә бар, бүтән милләтле балалар ла бар. Быныһы мәктәп, Ҡупайлы биттәрендәге мәктәп. Шулай итеп фонариктар тотоп, бейетәбеҙ, йырлайбыҙ. Булды, рәхмәт. Шуға йәштәр, Эльвира, һиңә ҙур рәхмәт. Шулай итеп йәштәрҙе туплап, берҙәмләштереп, тағы ла беҙгә уянып китергә, Берҙәмләштерергә бер ҙур сәбәп булды. Бөтә ошо спикерҙарҙы, бөтә ошо китапта булған спикерҙарҙы әйҙәйем, мәктәптәрҙе утап сығайыҡ, бөтә республикаларҙағы булған һәр бер төпкөл ауылдарға барып етәйек. Уларға белем бирәйек, ғилем бирәйек, экономика, IT-технология, рухи тәрбиә, мөфтиәттәрҙең мына йәштәр бүлеге, мына эске менән көрәшеү нисек, эсмәгеҙ тип әйтеүҙән файҙа юҡ. Ана воркаут Роберттар эшләйҙәр, подтягиваниелар, көрәш, ана Динар Тархан, матур йәштәребеҙ бар. Һәр береһе шәхсән эшләй. Системаға һалырға кәрәк. Системаға ҡаршы торалар тик система ғына. Ул система билдәле атай-бабайҙар системаға. Уны ғына ҡайтарырға ғына кәрәк. Шуға иманлы йәшәйек, бергә булайыҡ. Рәхмәт. Ринат Рамазанов, һеҙҙең алҡыштар. Рәхмәт, Ринат, фәһемле һәм файҙалы сығышың өсөн. Һиңә теләктәр ҙә бар. Баяғы музыкаль автобусығыҙҙа йөрөй тороп, йөрөй тороп, көс, ҡеүәт, дәртегеҙҙе һаҡлағыҙ, өйҙәге сухариға әйләнеп ҡуймағыҙ, кибешеп, Себерҙәге ыуылдырыҡ бөртөктәре кеүек ҡып-ҡыҙыл, түп-түңәрәк булып ҡына йәшәгеҙ һәм эшләгеҙ, Аллаһыға. Афарин Ринатҡа. Аҡ ҡаҙанған артистәр була, аҡ ҡаҙанған президенттар булмай. Белгеҙ килһә, был башҡорт халыҡ мәҡәле, ышанмаһағыҙ, китапты асып тикшереп ҡарағыҙ. Ниңә әйтелгән һүҙ был ғөмүмән? Был мәҡәл менән президент отелдә һеҙҙе йәнә бер тапҡыр сәләмләйбеҙ һәм аҡ ҡаҙанған исемдәрен яңғыратҡан һәм ниндәйҙер ҡаҙанышҡа өлгәшкән замандаштарыбыҙ менән һеҙҙе таныштырыуҙы дауам итәбеҙ. Күсәбеҙ туған телебеҙгә. Сегодня на презентации книги «Башкорт 2.0» выступают артисты, которые популяризируют башкирскую культуру не только на республиканском, но и на всероссийском и международном уровнях. Одна из них — Наркес Юлдашева. Она выступила на проекте «Танцы» на всеми нашем любимом канале ТНТ. Аплодируем вместе этому успеху. С номером Ханкара она продемонстрировала грацию башкирских девушек и красоту башкирского танца. Сейчас я попробую продемонстрировать грацию и перевернуть страницу очень быстро. Вроде проявил. Приглашаем на сцену солистку танцевального коллектива «Гузель Танц», участницу третьего сезона шоу «Танцы» на всеми нами любимом канале ТНТ Наркес Юлдашева. Аплодисменты! Будет Ритора. Thank you. Икътибари мәркәз. Күҙҙәр ҡамаша, шулай бит, егеттәр мине аңлайҙыр. Дауам итәбеҙ. В проекте «Башкорт 2.0» любой человек может предложить свою статью и вступить в команду авторов проекта, либо порекомендовать героя, как и делали наши читатели. На сегодняшний день 11 человек стали авторами статей. Интервью 7 авторов вошли в книгу. Это Эльвира Муталова, Гузалия Тулубаева, Алкышлаева, Фатима Янбаева, Марьям Юлданова, Айзиля Хамитова, Азат Бикбулатов и Алия Исхакова. Алҡыштар һеҙгә. Был беҙҙең китаптың тулыланыуына көс индергән кешеләр. Если в вашем окружении есть люди, о которых вы могли бы рассказать, вы также можете присоединиться к проекту. Мәҫәлән, минең хаҡта яҙа алаһығыҙ, минең дә уникаль һәләттәрем бар. Мин 50 баллыҡ IQ менән радио тапшырыуҙар алып барам, между прочим. Дауам итәбеҙ. Хәҙер сәхнәгә социаль селтәрҙәрҙә актив аралашҡан эшҡыуар егетебеҙҙе саҡырырға теләйбеҙ. Инстаграм һәм бәйләнештә селтәре аша һеҙ уны яҡшы беләһегеҙ, әйткәндәй, Apple компанияһы уға продукцияны таратыу һәм танытыу өсөн күп кенә миллионлап аҡса түләргә тейештер, минеңсә. Ҡаршы алығыҙ, Динар Шаһиев, мастер зрения оптика селтәрҙәренә нигеҙ һалыусы һәм етәксе. Рәхим ит сәхнәгә, Динар. Әйткәндәй, Динар сәхнәгә сыҡҡансы 3 iPhone уйнатып өлгөрҙө шикелле. Һаумы? Миңә iPhone бирәһеңме? Былай ҙа түгел, был һиңә. Алҡыштар. Хәйерле кис, Өфө. Беренсенән, Эльвира Муталоваға ҙур рәхмәт әйтһем килә. Беҙҙең Гүзәлия менән бергә интервьюны баҫып сығарғанына. Һәм был китапты беренсе тапҡыр мин ҡулыма алғанда уйланым, был бит энциклопедия, потому что мин 18 йәштә ул китапты уҡыһам, мин тиҙерәк үҙемдең бына нисәрәк әйтергә, маҡсатыма тиҙерәк ҡыбырҙар ине. Һәм ул китапта йәштәр һәр бер кешегә селтәрҙәрҙә яҙырға мөмкин, бөтәһе лә ответ яуап ҡайтарып бирә һәм аралашырға мөмкин. Шуның өсөн ҙур рәхмәт. Һәм үҙем тураһында факт әйтеп китәм. Мин Динар Шаһиев, беренсенән мин Әбйәлил егете. Әбйәлилдәр бармы? Икенсенән мин Рәми Ғарипов исемендәге беренсе һанлы гимназия сығарылышы, 2013 йылғы. Гимназистар бармы? Бар, әле. Молодцы килгәнегеҙ өсөн. Һәм өсөнсөнән мин эшҡыуар, дүртенсенән генә блогер. Эшҡыуар урында тора, сөнки беренсенән ул эш, икенсенән ул эште һөйләү. Кем Инстаграмда, ВКонтакте ҡарай һәм мин үҙемдең бөтөн баҫымымды ниндәй эштәр эшләгәнемде яҙып бара. Презентацияны һөйләп китәм. Русского курса, винегрет, Тема выступления «Шаг за шагом». Почему шаг за шагом? Первый вопрос спрашивают, почему я бросил университет. Учился я в Москве. Кто учился в Москве? Есть такие? Да, вот многие. Почему я бросил? Потому что был момент, когда вот, чувствовал, что нужно что-то менять. Как только я вот этот момент начал оттягивать и бросил самотек, долго не думали, забрали в армию. Вот. Поэтому, если что-то нужно менять, нужно принимать решение очень быстро. Вот. Но я не пожалел об этом. Самое, что лучшее случилось со мной, это армия. После того, как отслужил, приехал в Москву. Очень долго, я 3 года подряд жил в Москве и пытался найти себя, свой путь, но в университет не пошел. Почему так долго искал? Были очень много провалов. Провалы в бизнесе бывали потом, как я понял, из-за того, что я думал вместо клиентов. Если молодые люди, если вы начинаете чем-то заниматься, в первую очередь нужно заниматься тем, чем вот тем, что нужно людям, а не тем, что вам нужно. Был момент, когда проводили анализ, очень большая проблема – это глаза, зрение. У многих, вот я вижу тоже многие в очках, многие в линзах, да и после 45 лет начинается пресбиопия. Поэтому, как только я начал глубоко копать в эту тему, понял, что есть спрос. Есть спрос огромный, и есть спрос в регионах Башкирии и вообще в отдаленных регионах. Но почему-то там нет оптик. И с этого и пришла идея, почему бы не попробовать эту нишу. И на самом деле нужно каждый раз верить. В Москве, когда были проекты, я вот, отматывая назад, сейчас вспоминаю, что я в каждый проект верил. Но были провалы, очень большие провалы, где я терял деньги. И также в армию я попал из-за того, что первый бизнес тоже я пробовал, денег потерял. Те деньги, которые родители дали мне на учебу. Вот. Поэтому то, что я посоветую, это спрашивайте у людей, что им нужно, и старайтесь решить эту проблему. Третье, второе, про провал я сказал. Третье, был тезис такой, что я делаю каждое утро. Каждое утро я расписываю свои планы. Без плана, потратив с утра полчаса на составление плана, вы можете в день сохранить около 3 либо 5 часов. Потому что сейчас очень большой поток информации, и вы можете быстро теряться, многие отвлекают, социальные сети отвлекают, но когда есть у вас определенный четкий план, вы следуете и делаете, работаете. И еще момент, если вы занимаетесь своим делом, нужно уметь ставить задачи не только для себя, но и для сотрудников. Чтобы ставить задачи, нужно ставить большие цели. Цели на 2018 год, кстати, будет 10 ноября, 2 года, как я занимаюсь оптиками. В данный момент у нас 3 оптики. Это в Учелах, Паскарово и в Уфе. Вот мы открылись 1 октября. Также завтра, сегодня я еду в Ямагузино, это Кугарчинский район, завтра у нас открытие очередной там оптики, дальше Магнитогорск и в ноябре Баймак. Вот. И почему это мы делаем? Потому что нужен хороший, качественный товар и хороший сервис. И раньше, в 3 года я в Москве, я считаю, с одной стороны, потерял время, с другой стороны, приобрел опыт, но мына әйтәләр ҙә инде үҙ илеңдә олтан бул. Шуның вот поэтому не нужно искать где-то на стороне что-то. Всегда хорошо там, где нас нет, либо у соседа трава всегда зеленее. Поэтому на 2020 год цель стоит открыться во всех регионах, районах нашей республики. Это 54 оптики. Вот, поэтому сегодня еще хочу сказать, еще момент, пока вы молодые, нужно двигаться быстро, потому что после семьи, после 30 лет, я считаю, что тяжело в том плане, что вы не хотите заниматься мелкими вещами, очень многими вещами. Вам хочется сразу, быстро и сразу. А пока вы молодые, вы можете 10-20 дел сделать, а по принципу Парето знаете, да? 80/20. Из 10 проб всегда выстреливают только 2. Остальные действия напрасно. Но эти действия нужны для того, чтобы выявить все вот эти эффективные 2 действия. Поэтому дерзайте, делайте то, что вам нравится, и нужно понять просто, что живем один раз. Вот. И спасибо большое всем. Надеюсь, многие знают меня, но кто не знает, сегодня узнал. Вот. Спасибо большое учителям, я вот вижу, за поддержку. Вот. В гимназию я не приезжал, но собираюсь. Кстати, у нас был конкурс, девушка выиграла, Азалия Галямова, она вот здесь, да, вручить надо будет книжку, вот, также и в гимназию передать книги. Вот. Все, спасибо большое. Динар Шаһиев, һеҙҙең алҡыштар. Китап өйрәнеүгә килгәндә, был беҙҙең сарабыҙҙың, кисәбеҙҙең аҙағына ҡарай буласаҡ. Күҙлектәргә килгәндә, ысынлап та беҙҙең республиканы иң күҙлекле төбәккә әйләндерергә кәрәктер, сөнки беҙҙең республика күҙлектәргә иң мохтаж төбәк, айырыуса ир егеттәргә ҡағылғанда, сөнки күҙҙәрҙе ҡамаштырыусы гүзәл заттар беҙҙә бихисап. Шулаймы? Килешәгеҙме минең менән? Динарға ла уңыштар теләп ҡуйҙым, ҡыҙҙарға ла һуйлаттым. Дауам итәбеҙ. Әйткәндәй, Динарҙы беҙ әле сәхнәгә саҡырырбыҙ, шуға күрә китмәйбеҙ. Как известно, герои проекта живут по всему миру, и, к сожалению, не все смогли прийти на нашу презентацию, хоть и очень этого хотели. Прощаем мы их за это или не прощаем? Давайте поаплодируем, если прощаем. Очень сильно прощаем. Да, и они передают всем нам пламенный привет из разных точек планеты. Немножко в ритму. Давайте посмотрим, как они живут и чем они занимаются, и чё они вообще не приехали. 5, 4, 3, 2, 1. Привет, меня зовут Лилия Бычукова, а это Лондон, район Канари-Уорф. Здесь находятся крупные международные корпорации и одни из ведущих юридических фирм мира. Я закончила университеты в России, в Канаде, в Англии и во Франции. А теперь я адвокат в России и в Англии. Я специализируюсь на корпоративном праве, на коммерческих спорах и международном коммерческом арбитраже. Всем добрый день, меня зовут Алия Ахмадиева. Я родом из деревни Рахметова Зеленовского района. Теперь живу в Германии, в городе Мюнхен. В 2011 году я закончила университет прикладных наук Вайнштадт-Ахмета. Получила квалификацию магистра бизнес-администрирования. Работаю в маркетинге и контент-менеджер. Барлығына сәлем, менің исемем Рена Алексей, әлеге ваҡытта Ҡазан ҡалаһында үҙемдең йырҙарымды яҙам һәм төрлө башҡорт һәм татар эстрадаһының йырсыларына саунд-продюсирование эшләйем. Сәләм! Мин Лиана Хабибуллина һәм Америка Ҡушма Штаттарының Лос-Анджелес ҡалаһында актрисаға уҡыйым. Good, good. Start it again. So this time. I'm making this portrait from you. Right. Okay. I would never do anything. Of course you wouldn't. You get for the good also. Okay, I gotta stop. So, Абдрахманова. Мин Башҡортостан Республикаһының Стәрлетамаҡ ҡалаһында үҫкәнмен. Америка Ҡушма Штаттарының Нью-Йорк ҡалаһында йәшәйем. 3 йыл элек Нью-Йорк дәүләт университетының экономика факультетын бөтөрҙөм. Әлбиттә, Мәктәптә уҡыуы саҡ ҡына һыҙҙыра инде мине, аҙаҡ керҙе. Һәм бына инде 3 йыл элек университетты бөтөрөп, бер аккаунтинг компанияла бухгалтер булып эшләнем. Беҙ төрлө индустрияла булған компанияларҙың бухгалтерияларын алып барабыҙ. Беҙҙең компаниялар в основном Сембер ҡалаһында урынлашҡан, әммә Европалағы компаниялар ҙа бар. Шул әлеге ваҡытта бухгалтер булып эшләйем. Барығыҙға ла теләр инем, үҙегеҙҙең хыялдарығыҙға хыянат итмәйенсә, уға тура барырға, сөнки хыялдар улар тормошҡа ашырыуы мөмкин. Бер ҡасан да бирешмәгеҙ, негатив уйламағыҙ, уйлап, үҙегеҙҙең маҡсатығыҙға тура барырға теләйем барығыҙға ла. Инстаға мин үҙем килә алмайым, минең әсәйем килә был китапты презентацияһына. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ һәм уңыштар теләйем. Хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Афарин, алҡышлайбыҙ беҙҙең сит төбәктәрҙә, сит илдәрҙә йәшәүсе замандаштарыбыҙ, яҡташтарыбыҙға. Ысынлап та ҡайҙа ғына йәшәмәйҙәр, хатта уларҙың ҡайҙа йәшәгәнен күрһәткән виртуаль глобустың башы әйләнеп китте шикелле, уларҙы күрһәтә-күрһәтә. Но все же, несмотря на длинное расстояние, бына чё не приехали тигәнем, хатта приехали булып сыҡҡан икән. Один из героев прилетел из другой страны. К нам на презентацию приглашаем на сцену Лилию Кучукову, адвоката, которая работает в Англии и в России. Лилия Галтыштар. Һаумыһығыҙ. Эльвира, һиңә ҙур рәхмәт. Бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт килгән өсөн. Мин бик шатмын күрергә, шул тиклем күп матур егеттәрҙе, ҡатын-ҡыҙҙарҙы, ирҙәрҙе, ул башҡорттарҙы. Мин действительно Англиянан килгәнмен. Я переключусь на русский язык. Беҙ ғаиләлә башҡортса һөйләшәбеҙ. Беҙ рус телен, башҡорт телен буташтырабыҙ ҙа шулай итеп һөйләшәбеҙ. Но главное, что мы стараемся. Меня Эльвира пригласила на презентацию, а до этого я увидела ее статью. По-моему, это была статья Гузели, да, сестры. И меня поразила девушка, которая тоже адвокат или юрист, она в Америке. И я подумала, насколько это хорошо, насколько это правильно делиться историями башкир, девушек, парней, мужчин, женщин, которые чего-то достигли. Я думаю, что, во-первых, я должна сделать небольшую корректировку, каждый из нас чего-то достиг в каком-то плане, кто-то в маленьком плане, кто-то в более грандиозном плане, допустим, кто-то из матерей, кто-то воспитал прекрасных дочерей, прекрасных сыновей, дочери и сыновья, кто-то выучился, кто-то просто радует своих родителей каждый день. И это уже благо, и это уже достижение. То, что касается меня, я считаю, что мне в жизни повезло прежде всего родиться в семье, которая меня постоянно поддерживала. Это мои родители, они меня постоянно поддерживали. Чего бы я ни хотела, они говорили: да, давай, у тебя обязательно получится, у тебя все получится, только старайся. И действительно, то, что родители говорят, это всегда правда. Первый тезис моего выступления — это терпение и труд все перетрут. Оно действительно так. Когда нам говорят эту простую поговорку, мы думаем, ну, это просто поговорка, это для того, чтобы, может быть, те трудные моменты, которые мы испытываем каждый раз в жизни, для того, чтобы нас это как-то все сгладить. На самом деле терпение и труд все перетрут. Давайте я вам расскажу маленький пример из моей жизни. Моя мама преподаватель французского языка, она прекрасно говорит на французском и на немецком. Говорила, а потом она забыла, потому что она воспитывала троих дочерей, которые были капризные, за которыми постоянно надо было следить. Имея такую маму с прекрасным французским произношением, я всегда хотела говорить на французском языке. Но почему-то французский язык у меня не шел. И будучи достаточно упертым человеком по своему характеру, я думала, кто сильнее, я или французский язык. И я поставила себе такую задачу. Я занималась на курсах, занималась с репетиторами. И я помню один момент, когда я пришла к репетитору после работы, уставшая, неподготовленная, не сделавшая свое задание, просто вот мной двигало вот это чувство, или я, или французский язык, кто сильнее. Тогда был пока сильнее французский язык. И я помню одно предложение, которое она мне прочитала на французском языке, было такое: «О mon Dieu, qu'est-ce que tu fais?» И я не поняла. Она говорит: а теперь переведи, что я сказала. И я не могла перевести, потому что я не сделала домашнее задание. И я помню, она так на меня посмотрела, и она такая говорит: «О май гад». Я такая: о боже, что ты делаешь? И потом мне стало стыдно, и она говорит: ну, Лиля, ну да, трудно, но постарайся с маленького. Она говорит, например, цифры. Во французском языке цифры действительно очень трудно читаются. Допустим, в русском языке это 70 будет 70. Во французском языке 70 это 60 плюс 10, поэтому надо говорить 60 плюс 10. Это будет 70. А чтобы сказать 71, надо говорить 60 плюс 11. А чтобы сказать 80, надо говорить 4 умножить на 20. А чтобы сказать 90, надо говорить 4 умножить на 20 плюс 10. Поэтому это было действительно такой барьер. И она мне сказала: вот ты идешь по улице, видишь номера машин 321, и говори 321, только на французском. 321. Я такая: ну ладно. Она говорит: ну смотри, чтобы тебя машины не сбили, пока ты думаешь. Ну, она просто знала, какой я была ученик. Вот, и я действительно, сначала мне было очень трудно. Я такая: 321, 321, а потом 825, это еще хуже было, или 723. Очень трудно было. Потом неделя проходит, 2 недели проходит. И я смотрю, я иду, значит, проезжает машина, я такая: о, 78. И действительно, это... И вот тогда я подумала: а правда, терпение и труд все перетрут. Это первое. То, что касается второго, в жизни всегда будут неудачи. Нельзя сказать, что жизнь, она состоит только из солнечных дней. Нельзя сказать, что жизнь состоит только из пасмурных дней. У нас все чередуется. Горе и радость, печаль, вдохновение, все чередуется. Поэтому у меня в жизни тоже были неудачи, у меня в жизни тоже были трудные моменты, когда думаешь, ну ничего не получается, надо, наверное, поменять направление. И тогда, вот именно в тот момент очень важна поддержка близких. Это будь то это ваши родители, мужья, жены, сестры, братья, друзья. Обязательно обращайтесь к поддержке. Когда, допустим, у меня была неудача, я всегда думала: хорошо, возможно, следует что-то поменять, но если цель действительно мне нравится, если цель она моя, если я ее чувствую, но, возможно, тогда методы, которые я использую, не подходят, тогда меняешь методы. Возможно, необходимо переждать, возможно, что-то сделать быстрее. Поэтому неудачи они будут всегда, к ним надо быть готовым, никогда не надо отчаиваться. Если вы не можете найти силы внутри, ищите их снаружи. Потому что иногда маленькое слово, маленький совет или даже объятия мамы, папы, родного человека вам могут помочь. И третье, что бы я хотела сказать в моем выступлении, это креативность мышления. Скажите, пожалуйста, а много здесь юристов собралось? Или я только одна такая? Есть юристы? Юристы есть. Когда, допустим, я училась на юрфаке, и у меня была такая амбициозная идея защищать кандидатскую диссертацию, я действительно начала ее защищать, писать. У меня был замечательный научный руководитель Никиев Зашат Давлетшинович. Он ушел из жизни, отличный человек, отличный научный руководитель, наставник. И он мне всегда говорил, он говорил: а что ты думаешь? Вот ты прочитала эту книгу, а что ты думаешь? Хорошо, допустим, Нестеренко сказала так о презумпции, там Яковлев сказала, Яковлев сказал еще что-то. А что ты думаешь? На тот момент мне было очень трудно сообразить и выдвинуть свою идею, я всегда боялась. И надо сказать, что я боялась, даже будучи специалистом. Потому что в юриспруденции юристы знают, что у нас есть нормы, у нас есть нормы законодательства, у нас есть постановление пленумов, у нас есть практика, у нас есть решения. Потом у нас есть теория. Это те же самые труды авторов. В этой куче информации очень трудно быть смелым юристом и думать креативно. Потому что когда суд сказал так, когда законодатель сказал так, когда правоприменительная практика пошла в эту сторону, очень трудно сказать, что я думаю, что вот это вот на самом деле вопрос должен рассматриваться, допустим, совсем в ином ключе. Вот это вот, мои дорогие товарищи юристы, мои дорогие специалисты, каждый сидящий в этой комнате, просто знаете, что не все теории придуманные и доказанные, не все теории, которые доказаны, являются верными. Это наша с вами задача все пересмотреть, это наша с вами задача посмотреть вопросы под другим углом, потому что время меняется, потому что меняются ценности, потому что мир не стоит на месте. Расскажу пример из своей собственной, из юридической практики. Я работала достаточно, как называют сейчас, бутиковой фирме. Мы занимались международным коммерческим арбитражом и инвестиционным арбитражом в Бельгии, в Брюсселе. У нас было очень интересное и сложное дело. Я не буду говорить, какие были стороны, потому что, я не знаю, может, кто-то уже знает, я не могу говорить о делах, раскрывать конфиденциальную информацию. И там был один вопрос, дело все решалось на интерпретации одного положения в договоре об энергетической хартии. И многие из наших юристов, многие мои коллеги рассматривали его совершенно в классическом русле. И дело у нас не шло, потому что если мы рассматриваем это в классическом русле, мы проигрываем дело. А если мы находим новый угол зрения, тогда мы выигрываем дело. И я помню, я долго сидела и думала, и придумала, я решила смотреть в определенные документы, мне, честно, трудно будет объяснить, я решила смотреть в международное торговое право, а они рассматривали это с точки зрения внутреннего права государства. И я решила рассматривать термин именно с точки зрения международного торгового права. И я нашла определенный момент толкования, который давались этому термину и который интерпретировался в этом случае в нашу сторону. Извините, я вас загрузила. Но дело в том, что все боялись, все думали, что вот нельзя перепрыгнуть, нельзя смотреть, нельзя рассматривать дело в другом русле. А я не побоялась, но мне было на самом деле страшновато, потому что я думала, если я предложу эту идею, и если партнеры фирмы со мной согласятся, тогда мы проиграем дело, и буду виновата я. А это было большое дело. И они со мной согласились, потому что у них не было выбора. И мы презентовали очень хороший письменный доклад, письменную позицию, которая помогла нашему делу. И вот этот маленький момент, то, что я не побоялась и предложила, высказала свою точку зрения, для меня это было вдохновлением, и это действительно открыло глаза. То есть, если вы считаете, что, допустим, вы выработали свою идею, если вы считаете, что на вещь можно посмотреть с другой стороны, тогда высказывайте свое мнение, формируйте свои теории, не бойтесь. И в заключение я сказала 3 пункта. И самое главное, опять-таки повторюсь, это поддержка. Это поддержка родных, близких, и которая культивирует веру в вас самих. Моя мама, она не приехала на эту презентацию, но я бы хотела сказать спасибо моей маме, спасибо моему папе, спасибо моим сестрам, которые также живут в Англии. Одна из них врач, а другая финансовая аналитик, она работает в банке. Я говорю, потому что я безумно ими горжусь, они очень хорошие и такие же упертые и гордые башкирские девушки. Лилия Кучукова, Елена Алкышлар. Ысынлап та ғорурланырлыҡ кеше алтынға бәрабәр замандашығыҙ. Ир егеттең йәшен һорамағыҙ тигән йырҙы беләһегеҙме? Францияла был йыр айырыуса популяр тиҙәр, сөнки унда ысынлап та ир егеттең йәшен һорарға ярамай, сөнки һеҙҙе 5 минутлыҡ аңлатыу көтә. Унға унды ҡабатлайһың, иллене алаһың, биште ҡушаһың, һәм башҡа, һәм башҡа. Ысын математика дәресе. Рәхмәт. Бына бит. Бына. Ниһайәт, минең мәғәнәһеҙ шаяртыуҙарыма төшөнә башланығыҙ. У нас есть еще один неожиданный гость, также герой проекта. И что бы там ни говорили всякие пословицы, этому неожиданному гостю мы рады, особенно таким гостям. Уникальность его в том, что билеты на презентацию он купил только сегодня ночью, так как не смог пропустить такое мероприятие. Давайте позовем его на сцену и поприветствуем Азамат Лукманов. Ваши аплодисменты. Аэропорттан йүгерә. Нығыраҡ алҡышлағыҙ. Хәйерле кис, Азамат. Һүҙ һиңә. Рәхмәт. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. На самом деле, немножко не ожидал, что меня пригласят, потому что я не был заявлен в качестве спикера. Вчера только ночью взял билет. Хочу выразить благодарность Эльвира, спасибо, что включила меня в этот проект, пригласила сюда. Рад со всеми пообщаться. Какую-то особенную речь я не готовил, но выскажу только один тезис. Когда я школу закончил, у меня появился один наставник, очень мудрый, очень значимый человек, и он мне сказал следующую вещь. Наверное, все помните, только школу заканчиваем, такие юные, говорим, надо как-то развивать республику, наш народ и так далее, все там грудь себе бьем и так далее. И вот он мне сказал такую фразу: Азамат, если ты хочешь когда-либо быть полезным своему народу, ты должен стать самодостаточным. То есть ты должен стать успешным, получить очень хорошее образование, возможно, даже 10, 20 или сколько-то лет своей жизни прожить далеко за пределами республики или даже за границей, но стать самодостаточным, финансово состоятельным, и только так ты сможешь быть полезным для своей республики. Также он сказал, ну если ты будешь человеком, который сам не реализуется, но при этом всегда говорит о том, что надо как-то республику поднимать, только ты только нанесешь вред. То есть никакой пользы от тебя не будет. Я считаю, что это вообще ключевой тезис в наше время и то ключевая мысль, которую должны с собой нести молодые люди, потому что только собственная самодостаточность, независимость, образованность и успех, возможно, за пределами даже госслужбы, какой-то общественной деятельности, а вот просто своя личная самодостаточность, это ключевой фактор, который может стать залогом для развития нашей республики. И вот эта книга, которую выпустила Эльвира Гузелия, да, эти статьи собирала тоже, я помню, наверное, она об этом, да, эта книга. То есть каждый герой что-то в своей сфере делает, ни от кого не зависит, ни от кого не просит, там, никаких дотаций, субсидий, там, нет, дайте мне, нет, никто не входит с протянутой рукой, и это хорошо. Я считаю, что мы все заниматься должны своими делами и быть самодостаточными. Спасибо. Рәхмәт, Азамат. Азамат Лоҡманов. Минеңсә, бик файҙалы һүҙҙәр яңғыраны, шулай бит? Хатта үҙем дә алҡышлап ҡуйҙым. Рәхмәт, мине был кисәгә саҡырғанығыҙ өсөн. Дауам итәбеҙ. Сейчас на сцене четвертьфиналистка шоу «Голос дети», участница Евровидения 2018 Назгуль Отузова. Давайте встретим ее бурными, модными, стильными и активными аплодисментами. Песня «Башҡортостан». Назгуль, һиңә. Башҡортостан, изге ерем, ергә ҡеүәт биреп тора. Бөйөк Рәсәй, күкрәк Алҡыштар. Назгуль алҡыштарға күмәбеҙ. Назгуль, пожалуйста, останься на сцене, мы с тобой немножко пообщаемся. Мы же все помним, как Назгуль прекрасно представила нашу республику на проекте «Голос. Дети» на Первом канале. Да? Да. Мы бы хотели с тобой пообщаться. Ҡаршы килмәҫһегеҙҙер беҙ Назгуль менән сәхнәгә аралашып алыуға. Әйҙә, киттек. Назгуль, как изменилась твоя жизнь после участия в проекте? Как тебе вообще впечатление от «Голос. Дети»? Ну, во-первых, я набралась опыта. Это, конечно же, самое главное. В дальнейшем это мне пригодится. Во-вторых, меня стали приглашать на концерты. Мне очень приятно. Я с удовольствием езжу на концерты, выступаю. Аплодисменты, Назгульгә. Спасибо. То есть сейчас ты занимаешься тем, что выступаешь на различных мероприятиях, таких как это. Но это мероприятие посвящено, как это говорится, сбыче мечт. Есть такое слово? Есть ли у тебя какая-нибудь мечта? Моя мечта стать человеком, закончить на отличную учебу и заниматься по жизни тем, что мне нравится. Прекрасная мечта, по-моему. Всем вот такую мечту. Аплодисменты, Назгуль, минең хыялым тормошҡа ашты тип теләйбеҙ. Бына беҙ бөгөн Башҡорт 2.0 тип һөйләшәбеҙ. Ә Назгуль ысынлап та Башҡорт 3.0. Сөнки беренсенән утыҙ бар, икенсенән ул ысынлап та беҙҙең киләсәгебеҙ, беҙҙән һуң да булған киләсәк. Рәхмәт, Назгуль, һиңә. Спасибо большое. Һәм беҙ Назгөлгә шулай уҡ, сөнки балалар ваҡыты аҙағына яҡынлаша һәм Назгөлгә ҡайтырға кәрәк, беҙ уға был сарала ҡатнашҡаны өсөн рәхмәт хаты тапшырабыҙ. Афарин, Назгөл. Әлбиттә, беренсе каналдың дипломдарына етмәй, әммә шулай ҙа бик йылы хәтирәләр ҡалдырған был рәхмәт хаты һинең иҫтәлегеңдә. Наши герои получают образование и опыт в других регионах и приезжают в нашу республику, чтобы здесь создавать рабочие места и развивать бизнес. Внимание, информация о следующем нашем участнике. 3 бизнес-проекта в 7 регионах. У него 58 работников трудятся на полях, 14 сотрудников в 2 офисах. Понимаем приблизительное число любимчиков у него в компании, да? Скорее всего, их 14, потому что они работают не на полях, а в теплых офисах. Это, конечно же, шутка. Мы понимаем, все его работники довольны своим местом. А что это за поля и что за алюминиевые огурцы на них выращиваются, нам расскажет молодой предприниматель Руслан Халимов. Ваши аплодисменты. Хәйерле кис, Руслан. Тут я никак сразу достаточно ниндәй баҫыуҙар ул, әйтеп китә алмаҫһыңмы шунда уҡ? Что это за поля такие? У меня все мои направления это строительство, и, естественно, все связано со стройкой, это на поле, на участке, поэтому на полях я назвал. Афарин. Во-первых, всем привет! Хочу сказать спасибо большое Эльвире за такую книгу. Во-первых, она собрала столько историй. Прочитав, я думаю, эту книгу, ну, у человека в любом случае будут какие-то изменения. Вот это, ну, нельзя без этого, потому что я раскрыл, я искренне отвечал на все вопросы, и те вопросы, которые реально помогут развиваться. Это первое. И второе, спасибо, благодарю за то, что она дала... Я, во-первых, сегодня первый раз выступаю, и она дала такую возможность мне. И вот, спасибо тебе большое. Сейчас я расскажу немного о себе. Как озвучили, меня зовут Руслан Халимов, мне 25 лет, у меня 3 бизнеса в 7 регионах России. Это фундаменты на винтовых сваях, это реставрация ванн и строительство быстровозводимых сооружений. Работаем мы в 7 регионах. На сегодняшний день у меня в 2 офисах это 14 сотрудников и 58 работников на полях. И, наверное, это не было презентации, что нужно сказать. Я также закончил башкирскую гимназию-интернат, поэтому все, кто здесь, рад видеть. На этом слайде я в детстве хотел быть боссом. Это 2002 год, здесь мне 10 лет, я очень хотел, здесь это видно. Это 17 год, это последняя фотосессия с нашего офиса. Вот. Я 5 лет в бизнесе, за это время я выделил 7 этапов развития, моего развития в бизнесе. Первое – это запуск первого проекта. Тогда, когда мы совершили максимальное количество ошибок, далее мы ошибки все учли и пошли первые клиенты. Следующим этапом был активной физической работы. Тогда, когда мы работали по 12-14 часов и работали за всех сотрудников, которые должны были быть в компании. После мы поняли, что нужно нанимать сотрудников, и был период найма первых сотрудников. После найма у нас освободились руки, появилось время, и был этап активного обучения. После обучения мы месяца 4 плотно образовывались с моим партнером. После обучения у нас появилось множество инструментов, идей, и нужно было все реализовать, но физически мы не справлялись, и был этап делегирования, массового делегирования. После делегирования у нас был этап масштабирования. Мы открывали филиалы, мы открывали, запускали франшизы. Ну, мы делали все для масштабирования. После, на то время, я уже как год отучился в Санкт-Петербургском политехническом университете, и было большое желание переехать в Уфу. Я люблю этот город, вот, и было большое желание переехать в Уфу. И я видел один вариант – это автоматизировать свой бизнес и уехать, чтобы он работал без меня. Мы эту задачу закрыли за 2 месяца, и уже год, как я живу в Уфе, вот, питерский офис работает без меня. Но сегодня я хочу более глубоко раскрыть первый этап – это запуск бизнеса. Так как это самый часто задаваемый вопрос в социальных сетях, все хотят открыть бизнес, и все задают один вопрос – как запустить бизнес, с чего начать? Я, отвечая на этот вопрос, выделил 3 тезиса. Первый – хватайся за все и действуй. Второй – перед запуском анализируй. Третий – не привлекай инвестиции, а предпринимай действия. Сейчас я раскрою более глубоко, чтобы дать какую-то пользу в свои 5 минут. Здесь вот я, когда составлял презентацию, это те ниши, которые мы запускали. Здесь, когда составлял я презентацию, насчитал 15, но по факту я уверен, что больше, просто что-то я не вспомнил. Такое бывает. И мы хватались за все, мы чем только не занимались. Но мы нашли те ниши, на которых заработали на первые иномарки свои, на первые квартиры. Поэтому мой первый тезис при запуске первого бизнеса – хватайся за все и действуй. Следующий мой тезис – это перед запуском анализируй. Это поможет вам, во-первых, сэкономить деньги и сэкономить время. В моем случае, если бы я перед запуском каждого бизнеса анализировал, выделял бы на это время, я бы сэкономил 3 миллиона в рублях и по времени года 2. Естественно, я не говорю про какой-то анализ, который будет занимать месяца, я говорю про поверхностный, изучить конкурентов, просчитать возможную прибыль, что-то поверхностное. Поэтому мы второй тезис перед запуском анализируем. Следующий тезис. Предпринимай действия, а не привлекай инвестиции. Ко мне очень часто пишут люди, которые только начинают, что ищут инвестиции. Естественно, инвестиции – это важный инструмент в бизнесе, но на старте, на мой взгляд, привлекать инвестиции – это большая ошибка. Во-первых, это потеря времени на поиск инвестора, так как для того, чтобы найти нормальные инвестиции, нужно очень хорошо готовиться, что занимает долгое время и ну, затрат. Это время можно выделить на запуск какого-то простого бизнеса с теми ресурсами, которые есть, а уже получившие деньги вкладывать в развитие. Второе – это потеря денег. Если вы в основном как бы на старте 90% бизнесов, они безуспешны, поэтому это влечет за собой потерю денег инвестора, что влечет за собой испорченную репутацию. Если вы один раз потеряете чьи-то деньги, то в будущем уже на работающий там ваш бизнес сложно будет привлечь инвестора. Какой путь вижу я? Я вижу, что сначала нужно запустить какой-то бизнес с минимальными ресурсами, которые будут приносить деньги. Далее наладить все бизнес-процессы и уже в работающий бизнес привлекать инвестиции, да, масштабирование. Я на 2018 год поставил себе 10 целей, и часть из них я выполнил. Одна из моих целей – это выступить публично на аудиторию более 150 человек. Если вы сейчас поаплодируете, думаю, цель можно сейчас закрыть. Спасибо большое. Афарин, Русланға. Иң мөһиме был кеше тормошта аҙашмаған, шулай бит, сәхнәлә аҙашҡан. Әйткәндәй, сәхнә тип һүҙ ҡушыу миңә нисектер килешмәй кеүек, был сәхнә лә түгел, ғөмүмән, бер иҙәндең бер өлөшө. Әммә шулай ҙа мин уйлап ҡуйҙым, башҡорттар ҙа бит хатта иҙәнгә ултырып ашаған. Шуға күрә быны ла сәхнә тип атарға була, ысын мәғәнәһендә. Афарин йәнә бер тапҡыр Русланға. Моғайын да, бына хәҙер ошо ваҡытта һеҙҙең дә сәхнәгә сығып телмәр тоторға теләгегеҙ уянғандыр, шулаймы? Сөнки беренсенән Ғәзиздән микрофонды тартып алырға килә, ҙур теләк бар. Икенсенән, беҙҙең сығыш яусылар шул тиклем рухлы һәм дәртләндереүсе, хатта һеҙҙең арала бына сценарийҙа булмаған кешеләр, әммә сығып телмәр тоторға теләгән кешеләр ҙә табылды. Уларҙың араһында Ринат Хиләжев, шулай уҡ беҙҙең проектта ҡатнашыусы, китапта яҙылған геройҙарҙың береһе. Ринат, сәхнәгә саҡырабыҙ һине, рәхим итегеҙ, беҙ һине көтәбеҙ. Хәйерле Үҙегеҙгә. Рәхмәт. Спасибо за приглашение. Для меня удивительно оказаться сегодня здесь, потому что о том, что статья обо мне попала в книгу, я знал только в субботу от мамы. Вот. Эльвира, спасибо. Я думал, что пишем просто для сайта. О чем я хотел бы сказать? Много говорили о целях, вот, и хотел бы призвать всех участников проекта к тому, чтобы научить наших подрастающих поколений, тех, кто идет за нами, школьников, старших классов, средних классов, поверить в себя и заниматься на самом деле любимым делом. Я, когда маленький был, всегда хотел быть коммерсом, но там, вслед за социумом и вслед за ожиданиями, которые меня вкладывали, да, я получил сначала одно образование, потом получил другое образование. Первое образование у меня историк. Я с удовольствием учился 5 лет на истфаке, закончил его с отличием. Одни пятерки, четверки вообще. Но на третьем курсе я понял, что, будучи историком, я не смогу зарабатывать деньги, да, и обеспечивать семью. Тогда я, собственно говоря, занялся самообразованием, начал читать сначала популярную литературу, затем специальную литературу, потом узкую литературу уже. И там, волей Всевышнего, удивительным образом историков взяли в лизинговую компанию. Хотя на тот момент было очень много соискателей с высшим экономическим образованием и с опытом работы в лизинговой компании отдали предпочтение мне. Вот. Войдя в мир финансов, четко работал только над тем, чтобы получить связи. Наработать опыт, там, через 1,5 года стал одним из лучших спецов по лизингу. И через некоторое время, для чего я это делал? Я это делал для того, чтобы открыть современно свое дело. И первым делом была компания «Лизинговый брокер». Мы консультировали людей в части привлечения финансирования. И на самом деле у меня тайная такая мечта была, что я буду помогать своим башкирам, помогать привлекать финансирование для бизнеса. И для меня было большим разочарованием увидеть, что среди башкир предпринимателей практически нет. За 7 лет работы мы для нужд малого и среднего бизнеса республики привлекли порядка 1,5 миллиарда рублей финансирования. И среди них для башкир вообще очень-очень мало. Но не было среди нас коммерсов. Почему? Потому что мы традиционно идем в какие-то там определенные вузы, на определенные специальности, и потом размываемся в планктоне или еще где-то. Так вот, героев книги я хочу призвать, ребята, давайте мы пойдем с вами в школы, будем работать с теми детьми, которые сейчас подрастают, поможем определиться, поможем поверить в свои силы. Ведь я знаю массу финансистов, которые работают за небольшие деньги, 20-30 тысяч рублей в месяц. Я знаю, например, поваров в Уфе, которые зарабатывают 150 тысяч рублей в месяц. У них нет высшего образования, у них нет научной степени, тем не менее они зарабатывают хорошие деньги. Первые, которые финансисты, они занимаются нелюбимым делом. Они на работу ходят как на каторгу, им это не доставляет удовольствия. Вторые повара, они приходят, от души работают, им нравится кормить людей, им важно получать эмоции от гостей, кого они кормят, и они при этом зарабатывают хорошие деньги. Вот. Пару лет назад стал приглашать в гимназию успешных предпринимателей с тем, чтобы и предприниматели, и руководители крупных компаний, с тем, чтобы они рассказали о том, что такое крупный бизнес, о том, что такое делать бизнес. И для того, чтобы выпускники моей родной гимназии, интерната номер 1 Райна Галимова, может быть, сделать какие-то корректировки в своем будущем развитии. И еще один, то есть вот это первый призыв. И второй призыв. Будучи студентом истфака второго курса, мне попалась классная книга. Я в гимназии, там, в гимназии потрясающая библиотека, там есть классная книга, называется «Еврейский мир». Книга толстая, и там очень доступно, красиво и интересно рассказано о том, кто такие евреи. Да? Там один из раввинов написал эту книгу для своего народа. Он рассказал об успешных предпринимателях, рассказал об успешных общественных деятелях, религиозных деятелях и прочее. И когда я эту книжку прочитал, мне захотелось стать евреем. Она была по-настоящему потрясающе классная. Шикарная книга. И тогда я подумал, было бы классно, если бы такая появилась книга, и назвалась, и ее назвали «Башкирский мир». Для чего? Для того, чтобы у молодых людей, а может быть не у совсем молодых людей, появились ориентиры и маяки, на которые можно равняться, по которым можно сверять себя, да, свои поступки и прочее. Вот, Эльвира, я очень надеюсь, что, может быть, со временем твой проект «Башкор 2.0, 3.0 и 5.1», он перерастет в некую такую книгу, где ты соберешь истории успешных предпринимателей, там, общественных деятелей, башкир, для того, чтобы подрастающим поколениям дать опору, для того, чтобы понимали, что есть на самом деле успешные предприниматели среди башкир, есть там успешные политики и прочее, прочее, прочее. Вот такой второй призыв. Еще раз благодарю за приглашение, за то, что дала возможность выступить. Выражаю благодарность своей семье, маме и своей любимой супруге, за то, что вы меня поддерживаете, обеспечиваете крепкий тыл и поддерживаете все начинания, в которых я принимаю участие. Спасибо. Ринат Сираҗев беҙҙең алҡыштар. Әлеге лә тарихсылар аҡса эшләй алмай тигәнгә алҡышлаған кеше 100% ихтималлыҡ әйтәм. Ихтималлыҡ менән әйтәм, һеҙ тарихсыһығыҙ мөғәйен, шулаймы? Историк только что хлопал, когда говорили, что историки не могут деньги зарабатывать. Потому что ниңәлер һәр бер кеше такого мнения о своей профессии, шулаймы? Һәр беребеҙ ҙә шундайбыҙ шикелле. Ғөмүмән, тормошҡа ыңғай ҡараш кәрәк тип эшебеҙҙе дауам итәбеҙ. Бына минән еш кенә бер дуҫым һорай. Ғәзиз, һин радиола эшләйһең, Ғәзиз, һин телевидениела эшләйһең, һин шиғырҙар яҙаһың, һинең Әмилә бар, хәлдән килгәнсе, һинең дуҫтарың бар, һинең туғандарың бар, һинең серең бармы ул? Нисек һин барыһын да өлгөрәһең? Ә мин уға яуап бирәм. Минең серем бар, һәм ул ябай ғына яңғырай. Мин бер нәмә лә өлгөрмәйем. Ғаилә, дуҫтар һәм бизнес нисек барыһын да өлгөрөргә тип атала сираттағы сығыш яһаусыбыҙҙың сығышының темаһы. Хәҙер русса уның хаҡында мәғлүмәт. Отснято более 100 клипов. Аплодисменты. Звание лучший клипмейкер Республики Башкортостан 2015-2017 годов. Лучший клип в ежегодной премии TMTV в 2016 году. Я Хода, я больше не буду произносить слова на английский манер, это ужасно. Оператор-постановщик короткометражного фильма в городе Москве «Моя новая мать». Дөрөҫмө? Йәнә бер тапҡыр. Участие в международных фестивалях «Сердце Евразии» и «Урал Моңо» в Республике Башкортостан. Оскар за лучшую режиссерскую работу Американской киноакадемии. Аңлауығыҙса, беҙ булған ғына түгел, буласаҡ ҡаҙаныштар тураһында һөйләйбеҙ бөгөн дә. Батыр Ғәлимов, һеҙҙең алҡыштар Еде Медиа. Рәхмәт. Сәләм! Эльвира, спасибо за приглашение. Я не знал, что будет столько народу. Наверное, я тогда бы не согласился выйти сюда. Я боюсь публичных выступлений. Вот. Кто хоть раз смотрел клип Еде Медиа? Поднимите руку, пожалуйста. Спасибо, Эдуард. Вот. Просто мне так легче. Хочу сказать, что небольшую историю. Я работал на стабильной работе. Но я понимал, что мне нравится снимать видео. Тогда, помню, мой друг Загир Ишкинин, он здесь, он сказал: Батыр, снимай видео, ты на этом больше заработаешь. Он меня тогда сильно раздражал. Но я в душе понимал, что он прав. Но когда я все-таки решил снимать видео, меня поддержал человек, который здесь присутствует, это моя жена Алия. Встань, пожалуйста. Я тебя люблю. Спасибо за то, что когда-то мне поверила. Спасибо. И помню, тогда, когда я все это принял, ко мне начали приходить друзья, я начал новые знакомства. И я тогда познакомился с Артуром Батыршиным. Он здесь, встань, пожалуйста, Артур, встань. Его никто не знает, и хорошо. Но это тот человек, который пришел ко мне и сказал: наша команда будет называться Еде Медиа. Я говорю: ты дурак? Это никто не прочтет, никто не запомнит. Но он тогда сказал фразу, на которую я запомнил до сих пор. Неважно, как называется твой проект, бизнес или идея, главное, если ты делаешь качественно, с душой, люди это запомнят. Я помню, тогда сказал друзьям: вот увидите, годы пройдут, и я был прав. Годы прошли. Вот. Мы с каждым годом снимали, на что-то не получалось, снимали бесплатно. Самый первый клип был МС Башу бесплатно, он где-то здесь был. МС Баш, спасибо тебе! Сейчас мы работаем с известными артистами, с топовыми Башкортостана и Татарстана. К этому мы очень долго шли. Спасибо вам, зритель, за то, что смотришь, ставишь лайки, подписываешься. Подпишись на меня, у меня мало подписчиков. Хорошо. Еще раз всем спасибо, спасибо, Эльвира, за эту статью, за то, что я попал в эту книгу. Будет что показать детям. Спасибо! Микрофонды Еде Медиа алып китә ятты, ҡара әле. Рәхмәт, Батыр, шундай ялҡынлы сығышың өсөн. Рәхмәт. Көлөү яңғыраған йортҡа бәхет үҙе килә, ти япон мәҡәле. Беҙ иһә артыҡ көлмәгеҙ, юғиһә ары китеүе ихтимал тип өҫтәйбеҙ. Бәхет, уңыш, айырыуса ғаилә бәхете менән хеҙмәт ҡаҙаныштарын бергә үрелдереп йәшәү тураһында әйткәндә, был кешене лә иҫкә алмай булмай. Тамыр телеканалы режиссеры, бәхетле ҡыҙ, ҡатын, әсә, комсомолка һәм просто красавица Ләйсән Мәзитова. Беҙ һине сәхнә түрендә көтәбеҙ, Ләйсән. Уның сығышының төп фекере: донъя бер бөтөн. Мин һөйләмәйем, мин һөйләшәм, мин ишетмәйем, мин тыңлайым. Беҙ ҙә тыңлап ҡарайыҡ әле Ләйсәнде. Рәхмәт үлекеп. Ой, был да ысынлап та кеше күп икән дә ул. Хәйерле кис. Барығыҙға ла, һәр берегеҙгә ихлас күңелдән дәртле сәләмдәремде еткерәм. Бигерәк тә беренсе рәттә ултырыусы беҙҙең хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ һәм әлбиттә һәр бер кешегә ҡайнар-ҡайнар сәләмдәр. Ихлас күңелдән иң тәүге сиратта Эльвира һиңә ҙур рәхмәт әйттем. Киләсе әле яныма. Көтә-көтә сәскәләр ҙә һулый башланы, әммә күңелем һулымаһын бер ҡасан да. Ҙур рәхмәт һиңә, Эльвира, был сәскәләр бәләкәс кенә һиңә. Оло йөрәктән, шундай ҙур йөрәктән бәләкәс кенә бүләк булһын. Рәхмәт ошо ҙур проектың өсөн. Рәхмәт. Бик матур байрам үткәргәйнек туйҙа. Миңә уларҙың туйында, Шамил менән уларҙың туйында алып барыусы булырға насип булды. Һәм минең тормошомда иң тәүге айыҡ туй уларҙың туйы булғайны. Бөгөн ихлас күңелдән әйтә алам, унда улар миңә шылтыраталар, Ләйсән, һеҙ туй үткәрәһегеҙме, айыҡ туй? Әйтәм, эйе, мин күп тапҡыр үткәргәнем бар. Әммә һеҙҙең туйығыҙ ул тәүгеһе ине, бөгөн уның турала әйтергә мөмкиндер инде. Ихлас күңелдән бына бөгөн нимәләр тураһында һөйләп киткем килә, бында һәр береһе сыға ла әйтә бит инде, мин шуны эшләнем, мин быны эшләнем. Әммә минең донъялағы иң ҙур ҡаҙанышым ул ысынлап та бәхетле ҡыҙ, Аллаға шөкөр, атай-әсәйем менән һау. Мин бөгөнгө көндә яратылған ҡатын, минең иҫ киткес тормош иптәшем бар, юлдашсым. Минең бөгөнгө көндә Аллаға шөкөр һөйә торған ҡыҙым бар, һәм мин бәхетле әсәй. Һәм донъялағы иң ҙур ҡаҙаныштарым ошолор, һәм миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Аллаға шөкөр, ипотека бар. Аллаға шөкөр, артымдан ҡул болғап, минең өсөн ҡыуанып тороп ҡалған Тамыр телеканалым бар. Һәм әлбиттә, үҙемдең кескәй генә бизнесым, был бизнес тураһында бөгөн һөйләп торорға теләк юҡ, ни өсөн тигәндә ул Америка менән бәйле, һәм нисек кенә ҡыйын булмаһын, Америка мине ашата, ипотекамды түләтә, Аллаға шөкөр. Нимәләр тип әйткә килә, мир совершенен, я не говорю, я разговариваю, я не слышу, я слушаю. Һәм нимәләр тураһында һөйләгем килә. Мин вообще не люблю башҡорт теле менән рус телен теге ҡушып разговаривать иткәндә, әйме? Шуға башҡортса ғына һөйләшергә тырышырмын. Һәм бына шундай идея менән, шундай уй менән сыҡтым бөгөн һеҙҙең алдығыҙға. Ҡабул итерһегеҙ тигән ышаныстамын. Беҙ башҡорттар бик күмәк халыҡ, Аллаға шөкөр. Беҙ бик күмәк, беҙ бик төрлө ерҙә беҙҙең милләтебеҙҙең аҫыл улдары, ҡыҙҙары йәшәй. Бөгөнгө көндә ошо башҡорт тигән проект ул бының турала иҫбатланы, дәлилләне. Беҙҙең ер шарының, матур ер шарыбыҙҙың ҡайһы нөктәһенә генә барып күҙеңде төбәмә, унда беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың, башҡорт милләтебеҙҙең ысын улдары, ҡыҙҙары йәшәй, Аллаға шөкөр, һәм беҙ берҙәм булырға тейеш тигән ҙур теләк миндә бар. Бөгөнгө көндә ул йәшерен батырын түгел, ҡайһы берәүҙәрегеҙ бәлки минең менән килешмәйенсә бәхәскә лә сығыр, әммә мин үҙем был юлдар аша үткәнмен һәм үкенескә ҡаршы бының турала һөйләргә кәрәктер. Беҙ ҡайһы бер башҡорттар бер-беребеҙгә ярҙам итергә йыбанабыҙ, уңайһыҙланабыҙ, ҡайһы бер саҡта ваҡыт етмәй бер-беребеҙгә матур һүҙ әйтергә. Һәм бына так, тезистарымды телефондан ҡарап әйтәйем, теманан ситкә китмәҫ өсөн бер секунд. Тәүге тезис ул һәр нәмәнең йәне бар, хатта таштарҙың да. Беҙ бөтәбеҙ ҙә был донъяға Аллаһы Тәғәлә тарафынан яратылабыҙ, беҙҙең һәр беребеҙҙең йәнебеҙ бар, һәм ошо йәнде, ошо күңелде бер һүҙ генә лә юҡҡа сығара ала. Беҙ ҡанатланып ниндәйҙер эш башларға торғанда бер кешенең үҙе беҙҙең ҡанаттарҙы ҡырҡа ала. Һәм беҙ бөгөнгө көндә ошондай йыйылған башҡорттар, беҙ бер-беребеҙгә ярҙам итә алабыҙ. Һәм әгәр ҙә һеҙгә һеҙҙән кесерәк йәки һеҙҙән олораҡ кеше ярҙам килеп һораһа, һеҙ уға эш менән, аҡса менән ярҙам итә алмаһағыҙ ҙа, күңел менән, һүҙ менән булһа ла ярҙам итегеҙ. Әммә һүҙҙән дә ҙурыраҡ, әгәр ҙә ярҙамығыҙ тейә ала икән, ярҙам итегеҙ, сөнки бынан да ҙурыраҡ бәхет юҡтыр. Үҙемә килгәндә инде, әлбиттә, төрлө мәлдәр булғаны бар, әммә бына йәшәй килә, уйлай килә теге сәсенә сал төшкән өләсәй һымаҡ һөйләй башланым, әйме? Шуға ҡарамаҫтан әйткем килә, бына үҙем дә бик күп тапҡыр юҡ тигәнем булды, бөгөнгө көндә үкенәм, бөгөн һәм ҡулдан килгәнсә ярҙам итергә тырышам, кемгә генә булһа ла. Ярҙам итәйек бер-беребеҙгә, сөнки беҙ әгәр ҙә берләшһәк, беҙҙең милләт тураһында хатта күрше галактикалар ла беләсәктәр, Алла бирһә. Тағы ла нимә тип әйтте килә, ҡолаҡ алҡа тағыр өсөн генә түгел. Ысынлап та бына беҙ иғтибар иткәнегеҙ бармы? Һеҙ бына бөгөнгө көндә лә беҙ бында матур һүҙҙәр һөйләйбеҙ, ошо китапҡа беҙҙең исемдәрҙе баҫтырҙылар, тарихҡа беҙҙе яҙҙылар һәм әйткәндәй, бөгөнгө көндә тағы ла бер ғорурлығым бар. Мин Башҡорт 2.0 китабында ҙур рәхмәт тағы ла бер тапҡыр. Һәм минең өсөн был бер ғорурлыҡ, атай-әсәйем өсөн дә бер ғорурлыҡ. Һәм бына беҙ әлеге көндә ошондай ялҡынлы һүҙҙәр әйтәбеҙ. Ә күптәребеҙ телефонда һәм уйлап ҡарағыҙ, ҡолаҡ ни өсөн кәрәк? Ҡолаҡ тыңларға һәм ишетергә генә түгел, тыңлар өсөн кәрәк. Был уйға мин шулай уҡ 5 йыл элек килдем. Үкенескә ҡаршы, ныҡ ауылдан һуң әсәйем бөтөнләй ишетмәй. Ул тулы тормош менән йәшәй, Аллаға шөкөр, ейәнсәрен көтә, беҙҙең өсөн ҙур терәк. Әммә ул бына шундай бер ҙур бәхеттән тип әйтәйем микән, тороп ҡалды, ул ишетмәй инсульттан һуң. Һәм шул ваҡытта минең уйыма, күңелемә шундай ни килде, беләһеңме, бына ул ҡолаҡ ул бар, әммә ҡайһы бер кешеләргә уны ҡырҡып ташлаһаң да ел түгел һымаҡ. Ҡайһы бер түрәләргә хатта уны ҡырҡып ташлаһаң да бер нимә лә булмаҫ һымаҡ. Ни өсөн тигәндә, уны тыңлай белеү ҙур һәләт. Һәм әсәйем бөгөнгө көндә симфоник оркестрҙың концерттарына йөрөргә ярата. Ҡустым балетта бей, ул балетты барып ҡарай. Ул «Голос» проектын ҡарай һәм Назгөл, Назгөл уның өсөн ул янып көйөп ултырҙы инде был ҡыҙ өсөн. Мин әсәйгә әйтәм, әсәйем әйтәм, һин бит ишетмәйһең, нимәһен ҡарайһың һин унда? Әсәйем әйтә, сығып бейеүселәрҙең хәрәкәттәре минең өсөн ул һүҙ. Бына оркестрҙа уйнаған һәр бер скрипкасының, виолончелистың, белмәйем, һәр бер кешенең нисек итеп теге улар бит инде дәртләнеп китеп, моңланып китеп уйнайҙар. Мин улар аша моңдо ишетәм, мин улар аша ишетәм, ти. Һәм ысынлап та бына бер-беребеҙҙе ишетәйек кенә түгел, бер-беребеҙҙе тыңлайыҡ һәм бер-беребеҙгә битараф булмайыҡ. Мин ошо идея менән, ошо фекер менән бөгөнгө көндә янып йәшәйем һәм һәр берегеҙгә ишетелгән шәхес булараҡ беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙы күтәрергә, берҙәм булырға өндәр инем. Эльвира заманында Баймаҡ районы ҡыҙы бит инде, әйткәндәй, мин Баймаҡ, тағы ла бер ғорурланырлыҡ өлөшөм бар икән тигән. Эльвира беҙҙән йыраҡта, Петербург ҡалаһында йәшәһә лә, уның күңелендә дәрте бар, рухы бар. Уның рухташтары бар. Ошо китапҡа, китапта уның ғына был проектты бит инде бик күп авторҙар алып бара. Һәм һәр берегеҙгә ҙур рәхмәт. Бына беҙҙең һымаҡ, мин үҙемде әллә ниндәй ҙур шәхес тип әйтмәҫ инем. Мин үҙемдең яратҡан эшемде эшләйем. Ошо уҡ һауа менән тын алам, үҙ телемдә һөйләшәм, үҙ халҡыма кәрәкмен, Аллаға шөкөр. Һәм ошо менән бәхетлемен, һәм беҙҙең турала һеҙ һөйләйһегеҙ икән, тимәк, беҙ тағы ла бәхетлерәк. Һәм был проект тағы ла йәшәһен, ошонда залда ултырыусы бик күп йәштәр тураһында тағы ла бик күп матур мәҡәләләр сыҡһын, һәм был китап һуңғыһы булмаһын. Беҙҙең халҡыбыҙҙың һәр бер кешеһен китапҡа яҙырлыҡ, сөнки беҙҙең һәр беребеҙ ул ошо матур ергә, беҙҙең Башҡортостаныбыҙға не зря мы родились башкирами, тип әйтә минең атайым. Шул һүҙ менән тамамлап ҡуяйым. Һәм берҙәм булайыҡ, татыу булайыҡ тигән идея. Ҙур рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Рәхмәт Ләйсәнгә. Алҡыштар. Бында проекттың киләсәге тураһында күп кенә фаразлар яңғырар, нисегерәк яңғырар уның исеме Башҡорт 2, шунан Башҡорт 3, минеңсә шулай буласаҡ, Башҡорт 4, Башҡорт 5, Башҡорт 6, Башҡорт 7, Башҡорт 8, ә унан һуң Башҡорт X. Башҡорт 2, 1. Аңланығыҙмы, ә? Был iPhone тураһында шаяртыу. Ярай, минең шаяртыуҙарым һеҙҙе тамам ялҡытмаҫ элек. Кисәбеҙҙең иң тулҡынландырғыс мәленә күсергә тәҡдим итәм. Русса әйткәндә, розыгрыш книг и билетов. Хәҙер инде мин сәхнәгә саҡырам. Позвать хочу на сцену человека, который завалил Уфу айфонами, а наши с вами новостные ленты Инстаграма постами о розыгрышах. И снова зовем на сцену бурными аплодисментами Динар Шакиев. И, конечно, человек, который нас всех здесь собрал, Эльвира Муталова. Алҡышлап ҡаршы йәнә бер тапҡыр алҡышлар Эльвираға. Хәҙер Эльвира беҙгә тәфсирләп аңлатып бирәсәк, нисегерәк. Әйе, шулай уҡ сәхнәгә саҡырабыҙ, импровизированный булған сәхнәгә. Агент по маркетингу представителя авиакомпании «Турецкие авиалинии» в городе Уфа Рустем Абдразаков. Бурными аплодисментами прошу поприветствовать на сцене этого уважаемого человека Төрөк һауа юлдары компанияның вәкиле Әйҙә, рәхим итегеҙ. Беҙ бер юлы икегеҙҙе лә сәхнәгә саҡырырға булдыҡ, сөнки беҙҙең талабыбыҙ шундай булды. Хәҙер инде Эльвира беҙгә барыһын да тәфсирләп аңлатып бирәсәк. Нимә уйнатабыҙ, нисегерәк булыр ул, Димәк, конкурс дөрөҫ. Рәхмәт. Хәйерле кис, хөрмәтле дуҫтар. Интернет селтәрендә бар ике конкурс булды. Береһе Инстаграмда, уны Динар Шагиев үҙенең сәхифәһендә һәм мин үҙемдең сәхифәмдә ике башҡорт 2.0 китабы уйнаттыҡ. Һәм ВКонтакте бәйләнештә селтәрендә тағы ла бер конкурс, уныһында ла башҡорт 2.0 китабы һәм беҙҙең партнерыбыҙ Төркиә һауа юлдары компанияһынан Өфө, Стамбул, Өфө йүнәлешендәге билеттар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Динар Шагиев әйтеп үтеүенсә, ул Йомағужаға ҡуҙғалды. Ул ҡайтып китте һәм ул үҙенең һөҙөмтәләрен миңә әйтте. Динар Шагиевтың Инстаграмында барған конкурстың еңеүсеһе ул Азалия Ғәлләмова. Азалия, рәхим ит сәхнәгә. Башҡорт 2.0 китабын сығарыуҙарын һорайым. Һеҙ Динар Шагиевтың конкурсында еңеүсе булдығыҙ. Ә хәҙер беҙ тура эфирҙа минең битемдә барған конкурстың еңеүсеһен билдәләйбеҙ. Бының өсөн Илдарҙан экранға конкурсты күрһәтеүҙе һорайым. Бына хәҙер үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, конкурс дөрөҫ, унда бер ниндәй ҙә алдау юҡ, 61 кеше. Хәҙер беҙ баҫабыҙ кнопкаға һәм беләбеҙ туғыҙынсы һанлы кешенең исеме, 28-нсе һанлы кешенең исеме ул туғыҙынсы һанлы кешенең исеме ул Йәшлек бер. Инстаграмда Йәшлек бер тигән аккаунт артында кем ултыра? Бында юҡтыр, әммә ләкин был егетте беләм, ул футболкалар менән шөғөлләнә. Йәшлек бер. Юҡ, был минең Инстаграмда барған конкурс. Пока. Йәшлек бер Айдар шикелле ул егеттең исеме, китап һиңә тапшырыласаҡ. Ә хәҙер киләһе конкурс ул ВКонтакте бәйләнештә селтәрендә барған конкурс, унда мотлаҡ килеү. Ине ысынлап та рәхмәт, тамашасылар, дөрөҫ әйттегеҙ. Быныһын да ла беҙ Илдарҙың ярҙамында билдәләйбеҙ. Әйҙәгеҙ, Илдар беҙгә әйтәсәк хәҙер еңеүселәрҙе. Радик Аюпов башҡорт 2.0 китабы менән бүләкләнә. Радик Аюпов рәхим итегеҙ. Әйткәндәй, Радик Аюпов Мәләүез ҡалаһынан ҡатыны менән килеп етте. Махсус рәүештә ошо конкурсҡа килеп етте. Ярҙамсылар, башҡорт 2.0 китаптарын сығарыуын һорайым. Байрас, Рузилә, ике китап килтерегеҙ һәм шулай уҡ Динар Шагиевтың һорауы буйынса тағы ла мин китаптарҙы тапшырып үтәм. Әйтеп үтәйем, мин дә үҙемдең исемемдән Республика башҡорт гимназия интернатына китаптар тапшырҙым. Шулай уҡ гимназия сығарылыш уҡыусыһы Динар Шагиев та шулай уҡ үҙе исеменән китаптар тапшырырға теләй. Ул миңә яңы ғына хәбәр итеп яҙҙы, Рәйлә Хәйҙәровнаға 5 китап гимназияға тапшырығыҙ тине. Рәйлә Хәйҙәровна, рәхим итегеҙ. Рузилә, тағы ла 5 китап Рәйлә Хәйҙәровнаға гимназия исеменән. Гимназияға Динар исеменән хәҙер буласаҡ. Һәм шулай уҡ Алмаз Хәтмуллин Ирактағы беҙҙең уҡыусы, гимназия уҡыусыһы ла һеҙгә китаптар тапшырасаҡ. Бәлки уже тапшырғандыр ҙа әле. Бына һеҙгә китаптар, Рәйлә Хәйҙәровна, рәхим итегеҙ. Һәм шулай уҡ башҡорт 2.0 китаптары хәҙер һеҙгә. Радик һәм Азалия һеҙгә. Хәҙер һүҙ әйтергә теләгәйнегеҙ. Я буду по-русски только. Я очень рада, что я работаю в Башкирской республиканской гимназии-интернате номер 1. И мне посчастливилось обучать этих наших ребят. Они у нас сидят за партами. И я 19 лет уже работаю в этой гимназии, и я восхищаюсь. Многие мои ученики попали в эту книгу. Руслан Халимов, Марат Тухватуллин, Алмаз Хатмуллин. Алмаза я со 2 класса учила. Ну и мой сынуля, конечно. Я очень рада. Такое большое дело вы сделали. Надеюсь, что это первая ласточка вашей книги. Дальнейших успехов. Башҡорт 2.0 китабының исем туйы бик матур үтеп килә. Һәм ысынлап та авторҙарға, Эльмираның командаһына афарин тип әйтке килә. Һәм үҙем уйлайым, был китаптың изюминкаһы нимәлә? Был китап беҙгә, йәштәргә, әлбиттә, беҙҙең балаларыбыҙға ниндәйҙер бер этәргес булып торор, маяк булып торор. Ошо китапҡа мин эләгәйем, ошо китап биттәрендә мин булайым, тырышайым, яңы идеялар уйлап сығарайым һәм талантлы, яҡшы, шәп башҡорт егете, ҡыҙы булайым тигән ҙур энциклопедия булып торор. Шуның өсөн һеҙҙең командағыҙға рәхмәт, афарин, эшегеҙҙә ҙур уңыштар һәм был китаптың биттәре киләсәктә тулланып ҡына килһен, яңы исемдәр асылып торһон. Афарин! Һаумыһығыҙ, Мәләүез ҡалаһынан елеп килеп еттек. Күмертауҙа эштәр бар ине, бер сәғәткә тыңлап килдек. Шуға был китапты иң беренсе мин үҙебеҙҙең Мәләүездәге ойошмабыҙ бар, яугир ойошмаһы, шунда бүләк итермен. Потому что мин мотлаҡ ике китап үҙем алам тип килдем, уны аласаҡмын алайға. Шуға бынан бүләк итермен. Шуға кәләшем мине гел теге хуплап, әйҙә тип әйткәндә тиҙ генә әйҙә тип тора. Шуға шулай итеп гел йәшәйбеҙ. Үҙемдең эшем бар Мәләүездә. Был китап бер этәргес булып торор алайға. Ҙур рәхмәт ошондай китап. Иң төп призды уйнатайыҡ, әйҙәгеҙ. Илдар, сәхнәгә, беҙҙең экрандарға Өфө, Стамбул, Өфө йүнәлеше буйынса билеттарҙы осоусыны билдәләйек тә, һуңынан һеҙгә һүҙ бирәйек. Әйҙәгеҙ, Илдар. Шундай минуттар тулҡынландырғыс. Кем Төркиәгә осор икән? Әйҙәгеҙ, билдәләйек. Билдәләндеме еңеүсе? Ошомо беҙҙең еңеүсе? Данил Ямалетдинов. Ҡотлайбыҙ Данилды ихлас күңелдән. Әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ еңеүсегә. Ул бындамы? Данил бындамы икән? Данил, әгәр ҙә һин булмаһаң, билет икенсе кешегә эләгә. Йөҙө былай таныш шикелле, күргәнем бар мин уны бөгөн. Мин был егетте беләм, ул Санкт-Петербургка былтыр международный форумға килгәйне, ул бында сыҡманы сәхнәгә. Тимәк, яңынан уйнатабыҙ, шулаймы? Әйҙәгеҙ, Илдар, яңынан. Әлиә Айсина. Әлиә үҙе килә алмайым тине. Мотлаҡ килергә тейеш кеше. Юҡ, Әлиә булмағас, тағы ла артабан да уйнатабыҙ. Әйҙә, Илдар. Әлиәнең офисы минең офисымдан 57 метр, бәлки үҙенә инеп. Юҡ, юҡ, юҡ. Үҙенә үпкәләһен. Шарттарға. Раиса Абдуллина! Бик ҙур рәхмәт. Шундай матур презентацияға килгәнемә шул тиклем шатланам. Быйыл 2 тапҡыр Turkish Airlines'та остом. Әле бер ай элек кенә командировканан ҡайттым һеҙҙең авиакомпания аша. Шуға бик ҙур рәхмәт, мин бик бәхетле бөгөн. Шул тиклем көткәйнем. Хәйерле кис, iyi akşamlar. Мин ошоно залда отурган күптөр кебек республиканын биринчи гимназия интернатында заманында күп тапкыр футбол ойнаным. Чөнки мин башта мәктәптә республика башкорт теле лицей тамамланым. Тәү сиратта ошо мәртәбәле сараға саҡырған өсөн һәм ошо китапҡа сығарыуға күп өлөш һалған командаға һәм айырыуса Эльвираға ҙур рәхмәттәремде белдерәм. Был китап һуңғы булмаһын. Заманында минең бер уҡытыусым шундай бер риүәйәт әйтеп үткәйне. Бер батша үҙ ҡалаһында халҡының уға тоғро микән, нисек икәнен белергә теләгән һәм бөтә ярындарын саҡырып әйткән: "Әйҙәгеҙ, ошо ҡаланың уртаһында ҙур бер соҡор ҡалайыҡ", бассейн эшләткән һәм бөтә халҡын әйткән: "Бөтә халҡым ошо бер төн эсендә һеҙ ошо бассейнды һәр кем берәр биҙрә һөт килтереп тултырығыҙ", тигән. Бөтә халыҡ ризалашҡан, сөнки улар үҙҙәренең батшаһын яратҡан, бик булдыҡлы халыҡ булған. Төн уртаһында бер кеше үлә икән. Бөтә лә хәҙер берәр биҙрә һөт килтерәсәк. Мин бер биҙрә һыу килтерәм, берәү ҙә һиҙмәҫ, берәү ҙә аңламаҫ. Бында бер ни ғәйепте берәү ҙә тапмаҫ тигән ине. Шулай итеп, иртән бөтә лә һөт ташыр ваҡытта был үҙе бер биҙрә һыу алған да шул бассейнға апарып ауҙарған ти, тултырған ти. Иртәнсәк ҡараһалар, был бассейн тулы һыу икән. Ягъни, нимә әйтергә теләйем? Һуңғы ваҡытта бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, республикала ҡайбер үҙгәрештәр булып бөттө. Шуның ҡыҫанында, шуның яҡшылығында ул бик ҡыуаныслы хәл. Ләкин беҙҙең республиканың яңы етәксеһе тылсымлы таяғы уның юҡ. Бер һелтәүҙә бөтә беҙҙең республикала хәлде яҡшыртмаясаҡ. Шуға һәр беребеҙ бына ошо риүәйәттәге кеүек һыу ташыусы түгел, ә һөт ташыусы булайыҡ. Һәр бер башҡорт егете, ҡыҙы үҙ алды, үҙенең эшен асһын, ҡайһы өлкәлә генә эшләмәһен, ул булдыҡлы булһын һәм ҙур уңыштарға өләшһен. Һәм бөгөнгө сарала мин шундай йәштәрҙе күрәм. Һәм бөгөнгө еңеүсе Рәйсә апайға тағы берҙе ҡотлайым һәм ҡасандыр заманында икенсе республиканы, Рәсәй тарихында беренсе тапҡыр автономиялы республиканы төҙөгән бөйөк шәхесебеҙ Әхмәт Зәки Вәлидинең аҙаҡ төйәк тапҡан Истанбул ҡалаһына билет тапшырам. Ҡотлайым. Микрофон инде, Ғәзиз. Бик ҙур рәхмәт. Һәм уҡытыусы булараҡ, хатын кеше булараҡ, ошонда ултырған йәш, талантлы егеттәр, ҡыҙҙарға ҡарап шул тиклем шатланам, шул тиклем ғорурланам. Һәм әсәй булараҡ Эльвираға, аның әсәһенә ҡарап ултырам да күҙ теймәһен, Аллаға шөкөр тип. Яңы уңыштар һеҙгә, яңы китаптар, яңы илһам булһын ошондай матур кисәләрҙән һуң. Бик ҙур рәхмәт. Һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә лә, Рәйсә ханымға. Әйләнгән үҙебеҙсә, үҙебеҙҙең телгә, Төркиәгә хәйерле афарин! Беҙҙә бында иҡтисади көрсөк, ә улар бассейнды һөт менән тултырҙы, шулаймы? Үҙенсәлекле тарих. Әйҙәгеҙ, бөгөн беҙҙең проектта ҡатнашыусыларҙың барыһының да һүрәттәрен ҡарап сығайыҡ, кемдәр булды был проектта. Афарин, барыһына ла алҡыштар. Ғөмүмән, һеҙҙеңсә нисек бөгөн барлыҡ бүләктәрҙе лә лайыҡлы кешеләр алдымы һәм барыһы ла ғәҙел булдымы? Ғәҙел булғанына үҙегеҙҙең ҡарашығыҙҙы белдереп, алҡышлағыҙ әле йәнә бер тапҡыр. Рәхмәт, афарин еңеүселәргә. Артабан да уңыш һеҙгә ялмайһын. А теперь для вручения премии «Башкорт 2.0» и заключительного слова приглашаю на сцену еще раз создателя и руководителя проекта «Башкорт 2.0», основателя и руководителя в 2013-2016 годах Башкирской молодежной ассоциации «Аманат» в Санкт-Петербурге, учредителя и заместителя председателя Конгресса Курултая Башкир Санкт-Петербурга и Ленинградской области Муталову Эльвиру Сулеймановну. Ваши аплодисменты! Тағы ла бер тапҡыр хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, ҡәҙерле дуҫтар, туғандар, гимназистар, килгәндәр, уҡытыусылар. Һеҙҙе ошо Башҡорт 2.0 китабының презентацияһында күреүемә бик шатмын, һеҙгә рәхмәтлемен. Тиҙҙән был проектҡа 5 йыл була бит инде. Ошо 5 йыл эсендә беҙҙең авторҙарыбыҙ менән эшләгән эштең һөҙөмтәһе, ошо китапты күреү, был беҙҙең өсөн ҙур ҡаҙаныш. Шуға күрә миңә ошо проектта ярҙам итеүсе һәм ошо проект менән ҡыҙыҡһыныусы һәр бер кешегә рәхмәттәремде белдерәм. Улар әлбиттә иң тәү сиратта авторҙар. Улар беҙҙең уҡыусыларыбыҙ, беҙгә кәңәштәрен биргән, ошо герой тураһында яҙығыҙ, ошолай эшләйек, әйҙәгеҙ мин һеҙгә шундай идеяларым бар тип яҙыусы кешеләребеҙ. Шуға бөтә халыҡ ошо проект менән ҡыҙыҡһынғас, үҙҙәренең идеяларын тәҡдим иткәс тә ул шулай итеп үҙешеп китте тип уйлайым. Шулай уҡ мин ҙур рәхмәтемде белдерәм ошонда ултырған беҙҙең арҙаҡлы шәхестәребеҙгә. Улар ҙа миңә заманында һәм хәҙер ошо бөгөн презентация көнөндә ярҙам иттеләр. Шуға күрә мин рәхмәтемде белдерәм. Шулай уҡ мин рәхмәтлемен үҙемдең әсәйемә. Ул миңә бөтә яҡтан да ярҙам итеп тора. Минең апайыма һәм һеңлемә. Иң оло рәхмәтемде мин үҙемдең тормош иптәшем Шамилгә белдерәм. Сөнки проекттың идеяһы тыуғас та ул миңә ярҙам итте, әйҙә шулай итеп эшләйек тине. Ошо кимәлгә, юғары кимәлгә күтәрергә ул ярҙам итте. Сайт менән ул тулыһынса булышты. Һәм менә бөгөнгө көндә лә күп геройҙарыбыҙ һымаҡ ул да сит илдә эшләп йөрөй һәм презентацияға килә алманы. Әммә 24 сәғәт минең менән, Илдар менән, бөтәбеҙ менән дә бәйләнештә булып, әҙерге вә хәҙерге ваҡытта ул да Малайзияла беҙҙе ҡарап ултыра. Ҙур рәхмәт һиңә, тормош иптәшем Шамил. Беҙҙең геройҙарыбыҙ сит яҡтарҙа эшләйҙәр, тәжрибә туплайҙар, уҡыйҙар, белем алалар. Әммә күптәре барыбер үҙебеҙҙең республикаға әйләнеп ҡайталар. Үҙегеҙ бөгөн күреп тораһығыҙ. Динар Шаһиев Мәскәүҙә ине, беҙ интервью алғанда, Руслан Хәлимов Мәскәүҙә ине, Айнур Аскаров Санкт-Петербургта ине. Һәм башҡалар, һәм башҡалар. Шулай уҡ авторҙарыбыҙ Мәрйәм Вилданова, Фатима Ямбаева, Гүзәлиә Тулубаева, Азат Бикбулатов. Улар әлеге көндә барыһы ла Өфө ҡалаһында йәшәп яталар. Шуға күрә беҙ әйтергә теләйбеҙ инде, үҙебеҙҙең республикабыҙ өсөн эшләйек бергәләп. Шулай уҡ мин тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым, беҙҙең геройҙарыбыҙҙың һәр береһенең проект, беҙҙең республикабыҙ менән бәйле проекттары бар. Мәҫәлән, шул уҡ Илдар Кинйәбулатов, ул хәҙерге ваҡытта беҙгә тура бәйләнеш булдырып ултыра. Уның бит инде китаптар проекты, шулай уҡ клавиатура эшләне iOS системаһынан. Шуға күрә беҙҙең Динар, Руслан һәм башҡа бизнесмендар, улар ауылдарҙа бизнесты үҫтереп яталар, һәм башҡалар, һәм башҡалар. Шуға күрә мин бөгөнгө презентация тураһында ла әйтеп үтәйем. Ул идея тыуғандан алып, миңә шул хәтлем күп кешеләр ярҙам иттеләр. Бөгөнгө көндә бына ошо сәхнәлә сығыш яһаусы кешеләр һәм үҙҙәренең ярҙамын белдереп яҙыусы контакт бәйләнештә селтәрендә, Инстаграмда яҙыусы бөтәһенә лә ҙур рәхмәт әйтеп үтәм. Һәм рәхмәт хаттарын тапшырып үтәйем. Тәү сиратта ошо залда биреүсе беҙгә президент отельгә ҙур рәхмәт әйтәм. Һәм хочу вручить благодарственное письмо сотрудникам президента отеля, потому что они нам очень сильно сегодня помогли, предоставили это помещение и поддержали нас. Представителя можно? Спасибо вам большое. Наши партнеры президента. Беҙгә билеттар тапшырыусы, билеттар бүләк итеүсе Turkish Airlines компанияһына Рөстәм Абдразаҡовты ла саҡырайыҡ. Һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Был грамоталар Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәһе башҡорттары ҡоролтайы исеменән бирелә. Сөнки мин үҙем шул ҡоролтайҙан, һәм был рәхмәт хаттары Санкт-Петербург ҡоролтайынан. Рәхмәт һеҙгә. Беҙҙең хәҙер шундай сағыу сығыш буласаҡ, ул Арғымаҡ төркөмө. Улар беҙгә үҙҙәре ярҙам күрһәттеләр, күп идеялар бирҙеләр. Арғымаҡ төркөмөнә ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Ринат. Художественный руководитель Ринат Рамазанов. Тағы ла әйтеп үткем килә, бына ошо көнгә бик күп кешеләр бына волонтерлар бит инде. Мин шуны аңланым. Беҙҙең Башҡортостанда шундай шәп ойошма бар. Ул Ассоциация молодежных землячеств Республики Башкортостан. Уларҙың ярҙамы шулай уҡ бик ныҡ ҙур булды һәм уның етәксеһе Байрас Азаматовҡа ла хат тапшырырға теләйем. Рәхмәт. Һәм Гүзәл данс коллективының солисы Нәркәс Юлдашеваға ла оло рәхмәтемде белдерәм. Шундай матур бейеү менән бийләне. Рәхмәт һеҙгә, Нәркәс. Ә хәҙер тағы ла бер тулҡынландырғыс мәл, ул Башҡорт 2.0 премияһын тапшырыу. Бына ошо алдыбыҙҙа ултырған мәртәбәле жюрилар араһында көсөргәнешле һорау булды бит инде, һүҙҙәр әйттеләр улар, төрлө-төрлө үҙҙәренең версияларын әйттеләр һәм геройҙарыбыҙ шундай шәп, шундай алдынғы һәм улар араһында шундай һайлау бик ҡыйын булды. Шуға күрә лә бик күптәренең бик күп тауыштар менән еңеүсене билдәләп үтергә теләйем. Премияны мөмкинме бында? Башҡорт 2.0 премияһында иң алдынғы, иң тырыш, башҡорт халҡы республика өсөн янып йөрөгән шәхестәрҙе билдәләйбеҙ. Һәм шуларҙың еңеүсеһе итеп беҙҙең жюри фекеренсә Ринат Рамазанов билдәләнә. Башҡорт 2.0 премияһында еңеүсе. Ысынлап та, билдәләү бик ауыр булды, сөнки беҙҙең китапҡа ингән һәм инмәгән кешеләр бөтәһе лә шундай ҙур шәхестәр. Бөгөн әйтеп үттеләр бит инде. Беҙҙең ошонда ултырған залдағы һәр бер кеше тураһында мәҡәлә яҙып була, һәр береһен китапҡа индереп була. Геройҙар шундай күп, беҙ тик өлгөрә генә алмайбыҙ яҙып. Шуға һеҙ әгәр ҙә теләктәрегеҙ булһа, ҡушылығыҙ һәм артабан да бергәләп башҡорт халҡын күтәрәйек, башҡорт йәштәрен күтәрәйек. Сөнки минең ошо проекттағы девизым ул шәхесен күтәргән халыҡ үҙен күтәрә. Ҙур рәхмәт һеҙгә, дуҫтар. Әйҙәгеҙ Эльвираны данлап, күтәреп, алҡыштарға күмәйек әле. Афарин, Эльвира! Рәхмәт. Ә хәҙер майҙандарҙың була аҙағы тиҙәр, беҙҙең дә йыйылыштың аҙағы яҡынлаша. Әммә таралышмай торағыҙ әле, беҙҙе һеҙҙе шәп кенә ижади сюрприз көтә. Әлегә беҙ һүҙҙе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының рәйесе Баянов Рөстәм Сәлим улына тапшырабыҙ. Беҙҙең был кисәбеҙҙе йомаҡлап, төплө телмәре менән ниҙер һыҙып та яһаған өсөн. Хәйерле кис, хөрмәтле йәмәғәт, беҙҙең Башҡортондоң алтын тәңкәләре һәм алтын ярсыҡтары тип әйтергә мөмкин. Ысынлап та бөгөн залда шундыйҙар ғына йыйылған. Һеҙҙе ошондай бөгөнгө рухи байрам, күркәм ҙур байрам, шундай үҙенсәлекле байрам булды. Менән ҡотларға рөхсәт итегеҙ һәм әлбиттә беҙ бөгөн шундай үҙенсәлекле һәм фәһемле презентацияны күрҙек. Шуға күрә, Эльвира, беҙ һиңә иң тәүҙә ошо әйтеп киттеләр, сәскәләр һулый башлаһалар, үҙең һулымаҫһың. Әлбиттә, беҙ беләбеҙ, бында Эйсап ҡына әйтелде бит инде, беҙ яңы дәүерҙә йәшәй башлаған осорҙа шундай матур, күркәм, үҙенсәлекле бөгөн сараны күрҙек. Беҙҙең республика башлығы алмашыуҙан беҙ күп өмөттәр көтәбеҙ һәм үҙебеҙҙең ҡотлау хаттарын ебәрҙек тә инде үҙебеҙҙең яңы республика башлығына. Әлбиттә, ошо Эльвираға килгәндә, сит яҡ өлкәлә йәшәп, ошондай ҙур эштәр башҡарып, беҙҙең Башҡортостандан сыҡҡан, төрлө өлкәләрҙә йәшәп, ижад иткән, үҙ урынын тапҡан йәштәрҙе берләштереп, шундай матур китап сығарғаны өсөн ул ҙур батырлыҡ һәм әлбиттә ул ҙур тәүәккәллек һәм талапсанлыҡ талап итә. Эльвира, әлбиттә, һиңә теләйбеҙ ошо тәүәккәллегең, талапсанлығың ул һинең эргәңдән китмәһен һәм әлбиттә ошо йәмәғәт эшендә әүҙем ҡатнашҡан Петербург ҡалаһында йәшәп килгән беҙҙең ҡыҙыбыҙ, башҡорт ҡыҙыбыҙ, төрлө төбәктәрҙә шундай алдынғы, уңышлы башҡорт йәштәрен туплауға һәм йәш шәхестәрҙе рухи яҡтан үҫтереүгә тос өлөш индергән өсөн оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ һәм рәхмәт хатын бирергә рөхсәт итегеҙ. Һәм беҙҙең Башҡортостанда сыҡҡан мына Башкирий 1.0 тип әйтәйем икән, ошондай иң кәрәкле китаптарҙың береһен дә һеҙгә бүләк итергә теләйем. Рәхмәт, Рөстәм Сәлим улы. Рөстәм Сәлим улына һәм Эльвираға йәнә бер тапҡыр алҡыштар. Афарин тибеҙ Эльвираға. Күреүебеҙсә, ҡайһы беребеҙҙең бында ултырған ҡунаҡтарыбыҙ таралышып та өлгөрҙө. Ярай, ихтыярҙары үҙҙәренә үпкәләһендәр, күрәһең, бик эшлекле кешеләрҙер, ваҡыт көтөп тормайҙар. Үҙҙәренә үпкәләһендәр, сөнки беҙҙең кисәнең иң ялҡынлы минуттарын улар ҡалдыралар. Ҡаршы алығыҙ һеҙҙең өсөн яратҡан төркөмөгөҙ Ҡытай, Мексика һәм башҡа илдәр алҡышлаған һәм мөхәббәтен яулаған егеттәр Арғымаҡ төркөмө. Башҡорт халҡының гимны. Зәки Вәлиди йыры. Хәҙер бөтәбеҙ ҙә ҡушылып йырлайбыҙ. Башҡорт 2.0 автономиябыҙҙың атаһы Зәки Вәлиди булһа, уның ҡартатаһы Зайнулла Ишан. Уның рухына бағышлап киләһе ҡыбайыр. Киләсәккә үткәнде таралдыр Зайнулла, ихласлыҡҡа, инсафҡа янылдыр Зайнулла. Вахабиға ишәктәй ябыр булыр Зәйнулла. Ҡаны ҡанға халҡына дауыл булыр Зәйнулла. Асыҡҡанға һәҙгә ауыл булыр Зәйнулла. Наданлыҡҡа ваҡлыҡҡа ябырылыр Зәйнулла. Мәңгелек ҡапҡаларын асыр булыр Зәйнулла. Ҡытыу заман хикмәтен алыр булыр Зәйнулла. Шифа ямғырҙары булып, яуыр булыр Зәйнулла. Илем. Иле булған халҡым, илһеҙ ҡалып. Ере булған халҡым, ерһеҙ ҡалып. Теле булған халҡым, телһеҙ ҡалып. Йәнен һатып терелмәй эт ҡалып. Көн итерме, көн итерме, көн итерме. Иле булған халҡым, илен һаҡлар. Ере булған халҡым, ерен һаҡлар. Телен һаҡлар, йәнен һатмаҫ халҡым, рухын һаҡлар. Йүнен йүнләр, юлын юллар. Ирек дауларҙай көсө бар микән? Илен тырҙырҙай дәрте бар микән? Шулай йыйындар менән халҡыбыҙға бәрәкәт ҡайтһын, халҡыбыҙға ҡот ҡайтһын, иман ҡайтһын, йәштәребеҙ үрсеп китһен, сит яҡтарҙан ҡайтып үҙ еренә, үҙ тыуған яҡтарына йорт һалып, мал тотоп, унарлаған, егермеләгән балалар тәрбиәләп, инде үҙебеҙҙең еребеҙҙә аҫаба итеп йәшәргә Аллаһы Тәғәлә беҙгә насип итһен. Яңы етәкселек менән халҡыбыҙ үрсеп китһен, Алла бирһә. Амин. 1, 2, 3. Ҙур рәхмәт. Бергә булайыҡ, иманлы йәшәйек, атай-бабайларыбыҙҙы һөйәйек, ихтирам итәйек, рухтарын һаҡлайыҡ. Амин. Башҡорт 2.0 премияһына лайыҡлы эйәһе Ринат Рамазанов һәм Арғымаҡ төркөмө. Әмәл алҡыштар. Ошоно менән Башҡорт 2.0 китабының исем туйын йомғаҡлайбыҙ. Барлыҡ ҡатнашыусыларға теләктәребеҙ бар. Ырыҫтарығыҙ, ҡаҙаныштарығыҙ икеләтә артһын, нолдәр тормошоғоҙҙа һирәгерәк осраһын. Киреһенсә, банк иҫәптәрендә нолдәр артһын һәм ошо урында нөктә. Барығыҙға ла рәхмәт, уңыштар һеҙгә, ҡотлайбыҙ һеҙҙе бөгөнгө байрам менән. Ә ниндәй байрам бөгөн? Башҡорт 2.0 китабының исем туйы. Рәхмәт барығыҙға.